Сүрэххиттэн кырдьыктыы хилистэри хиргэ түһэрэн бараҥҥын үүнэн хаҕалыаҕыҥ диэбитэ. Мин бэйэбин көрдөөн бүппүтүм. Мин бэйэбин оҥоруохпун наада дии санаабытым. Үөх эрэ этилэр миигин наоборот. Оо, галлак пахы бен Хайдах зарабатывайдааҥҥын сылдьаҕын. Олох диэн түһүүлээх тахсыылаах, минньигэстээх аһыылаах, жестко кыччыйоҕу музыка оҥоробут таҥабын хайыыбынан тоҕой уматай хатаан ыллаабат эбиккин. Тыатааҕы баппаҕайанан үктээн ааспыт эбит кулгааҥҥа тыар диэбиттэрэ. Төрөөбүт төрүт тылбын олус күүскэ таптыыр эбиппин. Олох диэн кайф диэн эрэ буолбап. Хас биирдии киһи бэйэтэ кырдьыктаах буоллаҕына, ол кырдьыгын толкуйдуу сылдьар, тута сылдьар, итэҕэйэ сылдьар, төбөҕөр толкуйдуун хатын толкуйдуун бүтэр эһини курдук. Тщеславный соҕус киһим буолуо дии санаабытым. Туохха итэҕэйэҕин? Доҕоттор бар итэҕэйэбин, бэйэбэр итэҕэйэбин, бэйэм толкуйдарбар итэҕэйэбин, хамсыыр хамсааһыннарбар, айар үлэбэр, төрөппүттэрбэр. Алиса, включи свет в гостиной. Алиса, открой шторы в детской. Алиса, покажи дом. Умная система для вашей безопасности и комфорта. Управляйте светом, открывайте и закрывайте шторы голосом, видеонаблюдение, датчики протечки воды и умные розетки. Техносфера Плюс – безграничные возможности для повышения качества жизни. Запишитесь на консультацию и получите 5000 рублей. Наш адрес – Жарницкого 9, дробь 4. Үтүө күнүнэн доҕоттор! Бүгүн биһиэхэ ыдьыты кэллэ Василий Кузьмин Инвент. Эҕэрдэ брошки, здоровушки. Инвент туһунан кыратык билиһиннэрэ буоллаххына, кини ырыа толорооччу, ырыа айааччы, композитор диэн баҕар да? Ону булан баһаар. Ону биттеригин айар, миэхэ билин миэхэ эрдэ Музыкант диэххэ. Музыкант. Музыкант, уонна толорооччу диэн. Диэххэ дии. Туох оннук Вася? Элбэх буоллаҕа дии. Кэпсээтэххэ, холун бөҕөтө мунньулунна, үлэ бөҕөтө мунньулунна, кэпсээн бөҕөтө мунньулунна. Онон үчүгэй кэпсэтэбит буолуо. Алматыга бу Казахстаҥҥа билигин барбыт. Хайдах манна кэлэн хааллый? Бу аҕыйах хонуктааҕыта оҕолор эриэннэр ыҥырбыттара Умнуллубат лайф диэн концертка. Казахстаҥҥа Умнуллубат лайф тэрийэн эрэбит. Кэлэ сылдьыаххын баҕарбаккын бириэмэҕинэн хайдаххыный, табыллар буоллаҕына баһаалыста, кэтэһэбит диэбиттэрэ. Онно үлэбин көрбүтүм, графикпын төһө элбэх үлэлээхпиний, хадаачалардаахпыный, проекттардаахпын диэн. И онтукаларбын чэ бүтэрэ хатааммын, чэ если честно эттэххэ, кырдьык эттэххэ, аккаастыахпын баҕарбытым тоҕо диэтэххэ, били физически кыайбат курдук бириэмэбин. Эрээри киһи баҕардаҕына Уонна тугу эмит ситиһиэн баҕардаҕын иһин биир бириэмэ бириэмэ булар буолаҕыт. Онон оннук. Билигин эйигин кэтээн көрөбүн. Элбэх да дойдуга сырыттыын дии. Ол дьаҥын иһин биир ыры хаайтарыы баар да били. Кэнсиэт, аҕыйах, уох иһин. Урут ол долгунугар сырыттаҕыҥ дии. Хайтарыы диэ, творческай хайтарыы этэҕин диэ. Баар буоллаҕа дьэ, мин творческай хайтарыым барытын тугунан таһаарабын, музыканан таһаарабын били. Ыллаан, хыынах ыллаан, конечно, үчүгэй. Наһаа үчүгэй итинник ыллыыр, туойар, дьоҥҥо эмоция билэхтиир, бэйэ киһи бэйэтэ эмоция бөҕөтөлөр онтон. Эрээри мин быдан музыка айарбыттан, оҥорорбуттан быдан маннык быдан чугас курдук музыканы айар айарым онно оҥорорум ыллыыр Музыка ыллыыр ыллыырбын кытары холоотоххо диэн Василий что-то музыка айаҕын дуу эбэтэр кэсиэттигин диэтэхпинэ музыка айабын диин Оннук Ата дьиҥинэн бу манна кэлээһиним хэп эмиэ толкуй бөҕөтө кэлэр хэп онно буоллаҕына баҕар хатаан кыаным уоҕа дуу үлэбин бүтэриэм уоҕа хатаан кэлиэм уоҕа диэн толкуйдуу сылдьыбын эрээри Ол күннэргэ бэйэм биир боппуруоһу ырыта сылдьыбытым бэйэм испэр миигин туох эр киһи гынарый дии санаабытым. Мин биир уол оҕо олоҕун тухары элбэх испытаниены ааһар нууччалыы эттэхпитинэ тургутууну ааһар тыл этэргэ диэри оккуһуу дуу туох эрэ этиһии эҥин эрэ чааһыгар буолбатах буоллаҕа дии Үлэҥ да чааһынан буолуон сөп, личнэй да чааскар буолуон сөп, финансовай да өттүгэр буолуон сөп да араас өттүнэн барытынан. Туннуллаана толкуй толкуйдаатым буолар миэхэ предложение эппиттэрэ. Маһаста кэлэн выступайдаһыаҥ да, хайыаҥ дуу, бириэмэлээх буоллаххына диэн. Мин эмиэ толкуйдаа үөрүүнү кытары кэлиэхпин, дьиҥинэн кэлиэхпин баара онно үлэм тохтуо этэ. Онтон толкуйдаан толкуйдаан бараммын эппиэтинэһи ылыныахпын дии санаабытым онно тэппиэт кэлбитэ миигин эр киһилии эр киһи гынар чувство диэн миэхэ эппиэтинэс дии санаабытым һээ ол иһин бу эппиэтинэһи эмиэ бэйэ дии санаабытым кэлэн ыллаан туойан табаҕар этэргэ диэри хахалыы. тыллаах ырыаны истибэтэх дьон эҥин дойдутун ахтара эҥин буола дии санаабытым эмиэ ол иһин буоллаҕына хайда эрэ Хыал хорук курдук этэ. Хайаан кэлэн барыахпын наада эбит диэн. Кэлбиппит Михаил Кычкин, Боб Тимофеев, Маша, Паряжа буоламмыт, Фред Баранов буоламмыт еще баатыкыллаатыбыт, дойдубут киһи бөҕөтө кэллэ. Онно киһи кылаас баайтыллары тутар. Барҕа махтал, кэлэн ыллаан барбыккытыгар, ман эһи кэлэҥҥит хайдах эрэ Төрөөбүт төрүт тылбыт чугаһаан ылан, дьон бөҕөтүн көрсөн, кэпсэтэн чэпчээтибит, санаатыбыт, санаабыт чэпчээтэ, той үчүгэй баа буоллуу диэн махталларын суруйаллар, ону киһи били толкуйдуур бо. Э, хаҥыыр уонна кырдьык мээнэҕэ кэлбэтэхпин, мээнэҕэ кэлбэтим, бу барыта эппиэтинэс эбит диэн аат. Ол иһин буоллаҕына ити боппуруоһум, ити толкуйум күүскэ-күүскэ улаатан-улаатан, хатылатан-хатылатан эппиэтин миэхэ хаалла уонна то кырдьык сөбүлэһиэхпин наада этэ. Үлэ диэн үлэ, онно хайдах баарар бириэм булан оҥором диэн баран кэлэн хааллым. Вася, тин интервью баҕарбытым ыраатта Турцияҕа дьыммын өссө эппитим дии. Онно өссө устаарыгым Амматыга кэлэх буолбутун диэн эдэттэн булаан баар бу кэлэн олорбутун төрдөөн санаалар Вася курдук интэриэһинэй дьону көрдөххө кэпсээннээх сэһэннээх таһыргы баран иһэбит оччотугар ырыа диэн эйиэхэ тугуй ырыа ырыа диэн иэйии буоллаҕа дии ырыа диэн эмоциональное состояние бэйэҥ туругуҥ холобур миэхэ оннук миэхэ ырыа диэн эрээри били билиҥ э билиҥҥи диэбэппин урукку 2017 сылга диэри таһаарар ырыаларым эҥин барыта үксүн таптал чааһыгар этилэр диэн оннук эмоциональный турук диэн ол ол хаҕана ким эрэ күүскэ таптаан баран сылдьыбыппын диэн буотах ол хаҕана били маннык настроениены тарҕатыахпын баҕарар этим били олох ыарахан буотах э олох диэн негатив буотах олох диэн эмиэ позитив диэн курдук көрдөрүөхпүн баҕарар этим ол иһин ити инник чэпчэки соҕус тыыннаах ырыалары айаһат айан таһаара сатаабытым ил кэмнэргэ онтон билигин үчүгэй баатык дьон истэр ыллаһар быһыылаах эмиэ үөрэбин онтон билигин айар үлэм отой тосту уларыйда дии санаатым. Мин сотору таһаарталыым, ырыаларбын онон истээччилэргэ, эҥэрээччилэргэ эҥэриннэрэбин. Состояние души көрдөрүөхпүн баҕарабын бу Билиҥҥи турукка сылдьар айаҥҥа сылдьар турукпар бу айаҥҥа сылдьыбытым этэргэ диэри икки сыл буолла. Онтон уһун айаҥҥа сылдьыбытым түөрт-биэс сыл курдук буолла. Тоҕо диэтэххэ билэрги курдук учууталым үлэлии сылдьыбытым эрдэ Дьокуускайга тоннол үлэлии сылдьаммын хайдаҕа санаабар хаайтарар буотах ким биир туох харабаппат курдук этим онно хири дойдуну көрүөхпүн хайдыахпын кэҥиэхпин баҕарар этим тоннуккунаммын Санкт-Петербурга көспүтүм творчествобар Хүрүн холонуу туохпун уурбутум, энергиябын тоҕоннон хамсатан, хамсатан, хамсатан бу баччааҥҥа диэри кэлэн хааллым араас дойдуларын сылдьан, хири дойдуну куораттары эргийэн дьоннору көрсөн, интэриэһинэй баа буолу ааһа сылдьан айанныы сылдьан дии саныыбын. Биир вопрос ыйыттым дии. Ырыа диэн эйиэхэ тугуй диэ. Буоллаҕына эргинэн эргинэн подкастка бар ыйытыктар бар барытыгар уже Аты бу көрөн кәсин вопростары. Таня итинэн буоллаҕына бу айаммын этих баарым ха бу бу айан бро. А ырыа диэн ха. Ырыа. Ырыа диэн эйиэхэ айан диэ. Ха, миэхэ ырыа диэн айан. Бу бу кэмҥэ. Состояние души диэн это хатаатын пока что. Олус элбэх ырыаны таптал туһунан ыллыыбын. Үксэ дии. Үксэ. Ол аата эн ол кэмҥэ таптыы сылдьыбытыҥ дуо? Таптыы сылдьыбатаҕым. Хомойуох иһин буолуо, или үчүгэйгэ диэн буолуо дуу. Күүстээх сыһыан диэн буолара буолуо, онно кыра эрдэхпиттэн кинигэлэр Тараас кинигин ааҕабын, һээп онно романнары игин тапталы идеализируйдууллар этэ дии ол хаҕана бу маннык буолтаах, маннык, маннык, маннык диэн ол хаҕана баҕар кыра эрдэҕинэ эрдэхпинэ баҕар таптал диэн туоҕуруннурук улахан буолуо диэн толкуйдаабытым буолуо. Онтон уонна ити постулатка чугаһыылыйбын диэн баҕар, конечно, туох туох да барыта таптал баар буолар, тапталдыын сылдьар этэргэ диэри туох баар кэпсэтиигэ, туох баар хамсааһыҥҥа эн хамсанар хамсааһыннарга, үлэлиир үлэҕэр, хаҥарар тылгар ким биир барытыгар таптал баар буолла. Ол иһин буоллаҕына, ол ырыа тапталын туол сылдьар диэн кырдьык сөпкө таҕан тапталынан туол сылдьар ырыалар. Но таптал атыҥҥа баарын өйдүүбүт. Таптал кыска диэн этэбит, ыйытабыт. Ол үчүгэй баай ыйытык. Ол хаҕанаан ырыаларым барыта ити үксүн таптал туһунан курдук һээп эрээри хас биирдии ырыатын ырыаҕа чугаһаатахпына миэнэ барыта айылҕа көстүүтэ буолар. Аны өйдөөн истиэххэ наада. Холобур, ырыаларбын өйдөөн иһиттэххинэ таптыыбын, эйиндэн тыллары миэхэ той аҕыйахтар да практически суох да буолуохтаахтар ырыалар барыта үксүн мин ырыаларым геройдарын кинигэ геройдары холуу сатыыбын уонна айылҕа көстүүлэригэр холуу сатыыбын уонна көрбүт, истибит, иэйиилээбит кэпсээннэртэн, түгэннэртэн холбооммун суруйабын. Онно бар бэйэм история мэҥин буотах, бэйэм чувствуйдаабыты мэҥин диэн буотах. Тугу киһи сэргиэтэй, истиэтэй уонна бырыаларга бэйэтин булуо бу киһи диэн Хыллаах хоруктаах айабын мин ырыаларбын. Эбэһээт өксүн. Онтон билиҥҥи айаным тутула айаным айар үлэтэ атын соҕус хамсааҥҥа сылдьар. Онно мин элбэх киһини иэйиилиим, тургутуом, уһугуннарыам диэн ымын ити тылларынан, ырыаларынан, этиилэринэн отонно ол ырыаларбын хаһан таһаарабын эрээри билбэппин. Та күһүөрү буолуо мин санаабар. Үлэбин барын билэрдэхпин. Саха эстрадата отугупсанын ырыаһыттарда таһымнара үрдүүллэригэр музыканнар өттүлэриттэн дуу, тэрийээччилэр өттүлэриттэн дуу, толорооччулартан дуу, диджейдертэн дуу, композитордартан дуу туох проблема баарый? Үчүгэй конкуренция надо. Конкуренция үчүгэй гонканы оҥорор. Оны бэйэ-бэйэлэрин кытары үчүгэй конкуренциялыыр буоллахтарына прогресс баар буолар. Онто прогресс тугуй? Хамсатар, өрүү. Онтон хаха толорооччулары, ырыа толорооччулар талааннаах дьон тас дойдуга тахсалларыгар туох мэһэйдиирий? Биһиэхэ хаха дьонугар скромность диэн баар. Энтигэ мэһэйдиир быһыылаах кыратык. Дьэ баар. Элбэх да элбэх сүттээх да сүттээх талааннаах дьоннор бааллар. Аны биһи маннык наһып. Ити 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 дьон туораха чалаатын ити ити хаалаалар. Ити Ити сүрдээх проблема быһыылаах диэн эмиэ. Бэҕэтин хайаман, оннук рампа киллэримэн, холкутаан иһиэххинэ. Аха. Тоҕо тас дойдуга бэҕэн позиционируйдуур гына арыйар булаханы биирдэ ылыналлар ба. Оннук. Биир ырыаны айаргар айыы диэн буолуо да, аранжировка диэххэ да. Ити үлэҥ чааһыгар киирэр исиһигэр киирэр буоллаххына хайдаҕый ити? Олору мин эйиэхэ ырыа тыллаах кэлэрим буолуо да? Уонна Вася манна мелодия тарыйыахха, аранжировкалыахха, записьтыахха уонна сүрэхтиэххэ диэн. Ити процесс төһө уһунуй уонна ити этаптарынан биир-биир кэпсиир буоллахха хайдаҕый? Олору билигин манна көрө олорооччулартан ырыа хакаастыан баҕарыахтара диэйиэх эмиэ. Арааһына арааһынай буолар холобур жанрыттан тутулуктаах, киһититтэн бээтиттэн тутулуктаах Уонна кини баҕарар ырыата төһө ыарахан буоларыттан тутулуктаах буолар инструменнарыттан. Биир күнтэн 10 күҥҥэ диэри оҥоруохха холобур биир музыканы. Биир күнтэн диэн ботох эн күүстээх иэйиилээх олорор буоллаххына уонна той нууччалыы в потоке олорор буоллаххына уон да мүнүүтэ иһигэр ылыҥҥын оҥорон кээһиэххин холобур бу хырдаарый диэн ырыалаахпыт биһиги музыкатын чиэһин этэбин. Отойалбынаабы музыкатын, припевин уонна ити тугун эрэ барытын 15 мүнүүтэ иһигэр айбытым. Олорбутум, оонньообутум, оо, чоккай тугар таҕыста быһыылаах онно уммаайа, уммаайа эҥдии олорбутум, оо, тугар кэллэ баттан, диэн биит уруйбутум, хайаабытым. Кылгас отряд записьтаабытым, онно хаалларан кээспитим. Онно хаалаалбыта. Онтон биирдэ пансаж кэһитинэрбитим, эмиһэргээбит аҕай, онно ыйыппытым, давай манна ыллыахха, оҥоруохха блин айыам диэтим. Онно же олороммут айбыппыт, онно же олороммут записьтааппыт аҕыйах биир-икки чаас иһигэр буола эмиэ онно. Бүттэ. Этаптарынан үлэлэриэххэ. Чабастаан туоҕуй, онтон Үчүгэй баайым. Холобур, миэхэ музыка ыыттахтарына сөп. WhatsApp ыытааччылар обычно, WhatsApp-ка, Telegram-ҥа гитараҕа ыллаан ыыталлар. Ким эрэ гитараҕа оонньуур, ким эрэ пианиноҕа оонньуур, пианиноҕа оонньоон ыытар. Онтон ким инструментала суох акапельно ыллаан ыыталлар диктофонунан. Онно бэйэлэрин баҕа этэллэр. Мин бу манна маннык баҕарабын, маннык инструменнары, бу маннык тэтимнээх буоларын баҕарабыт дииллэр. И мин истэбин, ол ырыаны толкуйдуубун, чаастарынан аранжировката хайдах буолуон сөбүй, мин хайдах уруһуй уруһуйдуохпун нааданый, чтоб бу ырыа ис хоһооно истээччигэ үчүгэйдик тиийэрин курдук, да уонна сүрүнэ диэн истээччи бэйэтэ бу ырыаны музыканы сөбүлүүрүн курдук диэн итинник подход булаатыбын, онон инник оҥорон ыытабын. Ыыппыппын кэнниттэн бастаан премьер дырыытабын киниэтэн биэрэ хорохтор этэллэр, сразу сөбүлээн кэбиһэллэр, онтон хорохтор истэ түһэн баран ирдиэ этэллэр, а давай манна өссө маннык гынан биэриэххэ, манна маннык эбиэххэ сөбүт, манна маннык гыныахпытын сөп дуо диэннэр үчүгэй баатык быһаарааччылар, оннук били өссө биир икки үс күн иһигэр эмиэ барытын көннөрөҕүн уонна ыытан кээһэҕин ол эйиэхэ готовый минуһуҥ буолар. Уже ол минус үрдүтүгэр ханнык баарар студияҕа микрофоннаах, звуковой карталаах студияҕа баран записьтаныаххын сөп. Онно оҥорон биэриэхтэрин сөп эбэтэр киһи миэхэ оҥорторуон баҕара буоллаҕына миэхэ эмиэ почтаҕа куоластарын ыытар. Мин ону олороммун сводка, мастеринг оҥороммун бу программалар бұрыннук үлэлиибин үксүн. Уонна запись. Запись буоллаҕына билигин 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 атын процесс запись билигин оҥорбоппун. Ото аранжировка диэн буолар да чуона. Ато аранжировка диэн аранжировка аранжировка диэн бар тэтинне киирэринэн мелодиян киирэр, музыкан киирэр, запиһин киирэр, сводкаҥ мастерин киирэр ити барыта тиһигэр буола биир тылынан уопсай этиэххэ битинник. Сыаната? Сыаната араас Э, договоримся. Ата туох да э туох да диибин араас иһин биир мин буоллаҕына устудьуоннар эмиэ өйдүү сатыыбын бэйэм бэйэм кэмнэрбин эмиэ өйдүүбүн өрүү өйүү сатыыбын чэпчэки сыанаҕа оҥорон биэрээччим көрдөстөхтөрүнэ итинник курдук уонна этэргэ диэри эдэр талааннаах уонна уоттаах харахтаах дьоннор элбэхтэрэ биһиэхэ. Онон мин көрөөччүм бэйэм эдэр хаспын ханыыбын хаап эмиэ ырыа эрэ чааһынан буотах ырыа үөрэх ин чааһынан ыттахха дьоннор баар буолааччылар биир хири этэргэ диэри тутан тураллар онно бу умайа сылдьар дьоннор бу биир хиртэн хатаан дальше барбаккалар умуллан хаалаллар олорон хаалаллар эбэтэр хоттаан баран атын хиргэ хайдан баран хаалаллар и бу чааһыгар эмиэ итинник же курдук дии санаабытым мин бу эдэр оҕолору хайаан даҕаны баҕар ким эрэ миигин улахан киһи дии саныыра буолуо да тугу эрэ хуруйуон ыйытыан куттанара буолуону итин адьа таһатааччым тиссэр эти бу көмө көрдүүр дьоҥҥо барылары көмөлөһө сатыыбын иэйии биэрэ сатыыбын тоҕо диэххэ бэйэм кэммэр миэхэ инник дьоннор тиийбэт этилэр үөҕэр этилэр миигин наоборот аннын о галлак диэҥне курдук пахы бэн дэҥне курдук мин килемин аха куһаҕан дэҥин онно э ыллаамаайын дииллэр ынырык элбэх тистэгин кэлбитим бэйэм өттүбэр куһаҕан тыллардааххын биткын таппаккын музыкаҥ мөлтөх ырыа ырыа буотах манны ким дистиэ хуоҕата инде курдук ынырык элбэх тэппиттэрэ музыканан 12 хаспыттан дьарыгыран хаалаатаҕым 12 хаспыттан бу 30 хас бар диэри төһөлөөх элбэх этиини иҥэринэн кэлбитим буолуой аны ити тургутуу киһи бэриммэтэҕинэ хыл иһин биир иһитиһэр оннук ба онон эдэр көлүөнэҕэ этиэхпин баарабын туох эрэ сыаллаах толкуйдаах буоллаххына толлумаҥ ким эрэ эһигити эһигитининник этэр буоллаҕына ити эһигини күүстээх эрэ оҥорор кыахтаах онно ону инструмент дии санааҥ бэринимэҥ бу бу негатив этэргэ диэри сүрдээх күүстээх инструмент эн к позитиву чтобы вышло дьэ били ол эппитин утары бараһатаан төттөрү дакаастыы сатаан дьөссө күскөлүдүм онно курдук. Онно эттиҥ дии хас даҕаны маннык дьон кэлэн запростуур, маннык баҕарабын, анньык баҕарабын диэнтэр. Ол аата хас биирдии кэлбит этайыктан көрдөһөр дьоҥҥо кинилэр туохтарыгар диэххэ сөбүй? Кинилэр запростарын барытын бэҕэр ылынан бэҕэҥ чувствуйдааҥҥын оннук иэйэн таһаарыахха наада бу. Ол аата хастаан турукка киирэҕин диэбиккин. Элбэхтэ элбэх киһи толкуйун барыларын өйдүөххэ наада хас биирдии киһитин да. Аны туран мин музыкальный үөрэҕим суох те. Нотная грамотаны билбэппин. Барытын истэн оҥоробун. Аны нотная грамотаны билбэппин диэн билбэтим үчүгэй этэ миэхэ бастаан хаҕыллыбыт миэхэ ити полная свободаны биэрбитэ холор мин аккордары мажорга оонньоотум да барытын үксүн онтон ханнара минорuna мин атын хаос мелодия ыытыахпын по незнайке ол атын ноталарынан но атмосфера трека атыннык тыаһы что ол быһыы сылдьар ноталар хөпкө сылдьар курдук буолуохтара диэбит курдук этэргэ диэри итини джазка баар буолааччы солга баар буолааччы ити хамсааһыннарга хайдах эрэ били чувствуйдуур буолбутум онтон уже үөрэтэн хаҕалаабытым интернекка бу маннык аккорка баннык эбит хайдах транспозициялар бааллары оннуктары диэн хим биир дьарык диэн үөрэх буоллаҕа дии элбэх Макс эйиэхэ эмиэ оннук же буола бу блогерскай хамсааһыннарына хаайыра хаттарбат иһин биир эн монтажтааһының устааһының сюжет толкуйдааһының хас биирдии киһигэр бу бэлэмнэнээһиниҥ ынырык сүрдээх дириҥ үлэ буоллаҕа дии онон буоллаҕына хас биирдии үлэ кэннигэр маннык хамсааһын кэннигэр сүрдээх ыарахан үлэ уонна бириэмэ турар. Оннук Онон онон толлумаҥ, тостумаҥ. Хамсаан. Түмүктүү олорор. Үргай түмүктүү олорор. Баарыҥҥаттан түмүктүү олорор да буоллара. Кимниин үлэлиэххин баҕараҕыный? Топ мировой звездалартан аранжировка. А, үчүгэй вопрос дии. Хим бир бир туох баар була. Типа артист Оскар ылымаарар диэн курдук да. Онну толкуйдар хуохтар это. А еще условно этебин. Ага. Спортсмен олимпийский чемпион буолан. Бо-бо-бо. Эн кимнин үлэлиэххин баара? Миэхэ буоллаҕына ким хуруй хадьута биирдэ. Ато хүрэ амайпынан кота хадьута. Кота хыспыта. Скотт Сторч. Ити истибикки поло до Стил Дре Денин Доктор Дре, Snoop Dogg ыллар пианинын пром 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 Уже хагаланна төр тыһы. Уже хагаланна. Массыына гene еккели турар. Кини хуруйбута давай тэҥ үлэлиэххэ хайакка диэн кэпсэтэ сылдьыбыт хайааппыт отоно биллиэхтаатым биллибэтэҕим пока что тоҕо диэтэххэ атын хамсааһыннарынан хамсыыр но кинилиин үлэлиэхпин баҕарабын иһин биир бииргэ олорон легенда буоллаҕа дии Уил айыамы кытары үлэлиэм этэ. Интэриэһинэй баа толкуйдаах киһи диэхиным. Онна Кристина Арбакайте. Анятя. Онна буоллаҕына Джей Кол. Джей Кол Джей Кол. Ханнык ырыалар даҕаты Who that? Who that? I got a flame. Рэп Настя Это ага. Мировая звезда была. Мировая звезда OG диэххэ. Old Gangster диэн титинник термин бар. Олор биһиэхэ Суол эйиэхэ чугас эбит да? Ол мировой хустарга тахсарга? Төһө түргэнник тиийиэххин сөбүй? Ону толкуйдаан хаҕалаатахпына да. Ватсабын билин үлэлиибин диэтэххинэ. Киһи ыһыллаах буоллаҕына иһин биир икки сыл иһигэр тиийэн сөп. Хайда икки сыл иһигэр туох тугу барытын ситиһиэххэ сөп курдук сөптөөх сыллаах буоллаххына. Хайдах эрэ ити муннукти икки сыл иһигэр туорулахан толкуй туруордахха бэһэт буолар. Ото хуруйбут тиигэн батта. Бэйэтэ тахсыбыт дии. А мен хуруйбутум киниэхэ бастаан. Маннык таҕым ди. Дорово, маннык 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 бу ссылканы истэн көрүй диэбитим. Онтон киһим эппиттэ хуа дии санаатаҕым дьэ. Онно хахалыы ырыаларбын, эрдэ оҥорбут омуктарга ырыаларбын итинник элбэх хин элбэх омуктар ылаһдьуттар миттинere омуктар ыҥныыппытым эрдэ оҥорбут проекттарбын уонна сразу хуруйбута ASAP text me кэпсэтиэххэ, үлэлиэххэ эҥдэн. Онтон тоннук. Олох чугас сылдьар эбиккин дии. Оттон тас дойдуга таххар инникин битсэн суох да? Аһар аннык улахан суох. Мен бэм олор бартиер бар. Он билигин инникиге тиери оҥоруохха наада, конечно. Онон тин амбиция диэн билиилээх буолааһын диэн буолуо да или мин билиилээх киһи буолуохпун баар баппына чиэһин эттэххэ. Мин Айар үлэнэн дьарыгырыах маарабын истэр киһи хуох да хуох онно бу кими харанаада буолланаада ол хуох да хуох. Бу эн этэргэ диэри маннык действуйдууллара били. Ну бу аны олох стандартара били иһит буруаны иһит тарҕат деп курдук эддигин. Маны таһаар иһит иһит маны киниэхэ ыыт деп курдук этэтиҥ ити Мин эмиэ таары итинник гынабын да ити сыыһа дии саныыбын. Киһи таһаарда уонна истиэҕин баара киһи истэр хуохта хуох. Уонна ырыа бээтин киһитин иһин биир бээтэ булар буоллаҕай. Ото кэлин ол амбиция уһуктуо дии саныыгын дуу? Тоҕо эттэххинэ ити мин бэйэбинэн билэбин сөп. Үлэлээн хаалаатаҕым ютубка. Онно бастаан хаха иһэрин аудиториятыгар. Ото билигин даҕаны оннук дьэһдьэбин сөп. Тоҕо эттэххинэ мин хаха хахабын бэйэм астынабын, хахабыттан киэн туттабын уонна ити каналбын хайдах даҕаны атын тылга даҕаны көһөрбөтүм буолуо. Наар хахалыы дьэһдьэм хахатыынынан. Онно хаха маннык кылааннаах дьонун сырдата кэпсиһи диэн эрэннэрэбин. Онон бу каналга оннук буолуоҕа. Оттон амбиция бу кэлин уһугунна. Аан дойдуга тахсар аан дойдуга тахсыахпын баҕарар амбициялар уһугунна. Аны бу Казахстаҥҥа кэлэн бараммын, Казахстаҥҥа кэлэн бараммын, э, билин Казахстаҥҥа ылыам, икки сылынан иһин Казахстаҥҥа топ ютубер буоллум диэн сыал-сорук баар этэ. Онон токуйдаан көрдүм, онно эмиэ икки сыл барыахха наада. Эн төрүн курдук оруобун эмиэ оннук токуйдаахпын. Икки сыл эмиэ барыыбын да диэн. Онтон ханна барабын? Узбекистаҥҥа барабын, онтон Кыргызстаҥҥа. Онно иккилии сыл эбиллэн-эбиллэн аан дойдуга мин хас олох да тиийбэт буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына, ол иһин Казахстаҥҥа тахсарбын тохтоттум. Оны сразу аан дойдуга тахсыахпын баарыбын. Оны билигин, билигин на стадии размышления сылдьабын. Хайдах идеялары, хайдах контент устуохха аан дойдуга тахсар курдук. Холоро эти биһигиттэн сахалартан панда саха баар дии. Панда саха шортстарынан ютубка тахсар, тиктокка, инстаграмҥа, блин, аан дойду барыта кинини билэр дии. Кини бэйэтин еще уникальный контентын токуйдаан таһаарбыт дии. Мин билигин ити стадии размышления эмиэ сылдьабын, короче. Ону эйиэхэ эмиэ кэлиэ дии саныыбын. Уонна хас эмэ сылынан дуу, Баҕар чеккиһынан был. Баҕар Will I am-ныын үлэлии сылдьар буолуом. Даах буолар. Үчүгэй буотахта. Аты үчүгэй, үчүгэй буоллаҕа дии. Туох куһаҕана кэлиэ дии. Эйиэхэ сыал турар кэлэрин ити ыйытаһатыыбын. Ол эбэтэр мин 2019 сылтан бу сүүрбэ үскэ диэри да түөрт сыл үлээн бараммын биирдэ ити туох кэллэ. Но 2019 сылтан уже бороболу сылдьыбытым. Чемпионат Европы по вольной борьбе Румынияҕа, мира чемпионат мира по вольной борьбе Казахстаҥҥа. Ну биир өрө көрүҥүнэн бали. Өссө маннык киэҥник хардара тарҕаныахпын баҕарар этим. Тону билин токуйду сылдьабын. Михалаалар хатаныаҕа, Макс. Тэһэннин кэлиэ дии саныгыный? Миханаабар итин чувствуйдаатахпына кэлэрэ буолуо. Тоҕо эрэ ити эйгэҕэ киирэн дуу, туох эрэ ол ынырык улахан биллэр киһини кытары туох эрэ үлэ таһаардахпына баар туох эрэ били хаҥа уот биэрэр буолаа да запал буорахха отоннук баар буолуоҕа но аһар оннук күүстээх аан дойдуну барытын баһылаары сылдьабын диэн суох миэхэ маннык били толкуйдаахпын бу хамсааһыннан музыкан Чэһин этэбин дугу эрэ? Эт эт. Хака музыкатын таһаарыхым баарабын. Бу этническая музыка нөҥүө ол итин үлэлии сылдьабын билигин ити миссиялаахпын. Уонна араас стиллэргэ бу этниканы уга сылдьабын. Хип-хопка да буоллун, хауска да буоллун, EDM да буоллун, рок да, акустик да, поп да буоллун. Бу билигин оҥорор үлэлэрбэр ханна эрэ этнический нотка эбэһэт истэн ылыаххытын сөп. Онно пока итинник миссиялаах сылдьабын. Бу биһи культурабыт, этникабыт нөҥүө хаҥа халыып оҥоруохпун баарабын. Оны урут учуутал сылдьаммын форум кыайан турардаахпын эгин международный форуму. Итинник научно-практическая конференцияларга эн кыттааччым, хаяччым, ону маны хуруйааччым. Онно икки тыһыынча уон һаллаахха Министерство образования аатыттан, аха хаһирин аатыттан Республика Татарстаҥҥа барбыт. Онно иккис аан дойдутааҕы Золото тюрков диэн форумҥа кыттыыны ылбытым. Анна проект хуруйбутум «Фольклорная музыка. Ключ к дружбе народов» диэн. Онно ол проекпынан гран-при кыайбытым. Хүрдээх улахан дьоннор бааллар этэ, үчүгэй баатык толкуйдарын, ханааларын эппиттэрэ, эмэ иэйиилээбиттэрэ. Оннук ол кэнниттэн даҕаны күүскэ бу биһиги музыкабыт наһаа баай, сүрдээх элбэх возможностаах дии санаатым. Уонна элбэх араас омугу, элбэх араас жанры, уонна элбэх араас сүрэҕи биһи музыкабыт хатаан түмүөн хөп дии санаатым. Уонна ити хамсааһын оҥоруох үлэлиэхпин баҕарабын, ол иһин ити омуктары көрө сатаабаппын улаханнык итиннэн. Баҕар, баҕар итиннэ өҥүө көрүөххэ наада буолуо. Били инструмент курдук. Но итинник хуолу пока көрө иликпин. Атын оҥоро сылдьабын итини. Уһун уһун суол. Уһун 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 суол. Олох олоххо тиийэн. Этэргэ диэри били омук тылын такка кайфуйду кайфуйду. Аны кайф диэн тыл баар эмне интересный факт. Хавак enjoy диэн бата кейф, кейфа диэн тыл, как диэн арабский тыл. Кейфа халюка хабиби диэн арабский как дела диэн типа дорогой братан или Халайсың да. Аны халайсың, жақсы, жақсы. Джигит. Джиги. Аны оны курдук ахати кейфа диэн тылтан оромно колонизатордар ити мирге кэлэннэр оказывается кейфа диэн тылы уларты как диэн тыл били уларытаннар кайф диэн аспиттар. Онно биһи Нигини дөтүн быһылаах. Ол сенин олоҕуҥ барыта кайф быһылаах битта. Аты Мен курдук өйдөөн эрэбин. Оннук да? Ата Кайф туһунан чэ. Олох диэн кайф диэн этэҕин диэ. Хуох олох диэн айан, олох диэн хуол. Онно олох диэн кайф диэн эрэ буолбаппы, олох диэн түһүүлээх, тахсыылаах, минньигэстээх, аһыылаах. Аны ынырык элбэх аһыын иһэн баран кайф диэбэккин ынырык элбэх минньигэс иһэн баран эмиэ кайф диэбэккин Киһи баланс тута үөрэннэҕинэ ол кайфын чувствуйдур бу этэргэ диэри в кавычках кайфын. Вот. Дьэренокко еще апперкот булла. Мунньам-мунньам баран лыт. Да. Три. Один у меня в пятому. Билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Уна хайдах зарабатывайдааҥҥын сылдьаҕыный бу хастаҕаны түөрт сыл үс икки сыл буолла дии? Икки сыл бу айаҥҥа ону түөрт сыл уһун айаҥҥа диэххэ дуу. Дьэ, ити туһунан. Ити ыйытыы баар этэ. Инстаграмҥа бу бэҕэһээ суруйбутум. Эллэрээ күн вопрос ыйыппытым, вопрос ыйытыктаргытын суруйуҥ диэммин. Онно ити ыйытыы баар этэ. Ким суруйбута? Максим Бравин суруйбут. Еще баар этии баар. Цитируйдугун, да, дьиҥинэ билицтерге эрдэ это битиһигэ тиийиэхпин баҕарбытым. На какие средства он путешествует и сколько он тратит на путешествие диэн күлбүт олох. Пэп диэ. Еще баар этии баар. Ыйытыкка холобурунан эппиэттиэхпин баҕарам быһылаах кыраһалдьаммыт оттуу сырыттахпытына оҕурсуу хантан эрэ кэлэн түстэ түс буолааччы. Һөҕөбүм ма хантан оҕурсуу баата кэлэрий иннибинэ биэттээри гыннахпытына антон эһээттэн итэн хантан эрэ кэлбэҕэ бу оҕурсуу имбэҕэ тылаҕытыы хантан көтөн кэлэллэрий диир аны эһээм күлэ-күлэ эппиэттээбит айыы халлаан биэрэр диэн эдэтиҥ ти юморы Ол курдук эппиэтих барабын айыы халлаан биэрэр. Онно туохта үлэлиир хамсыыр киһи буолан баран киһи биир үлэлиир хамсыыр толкуйдуур хайдах тыыннаах ылдьыахпын хөбүй хайдах аһыахпын хөбүй уонна өссө миэхэ холор бу хыыллары туруорабын хэп чалта иннигэр дутүөтэ иннигэр онон оҥго диэри иһин биир толорон кэһэҕин мутугунан дьарыгыраргын хайыыргын тонну үксүн мин бэйэм музыканан дьарыгырабын дьоҥҥо музыкаҥ олун биэрэбин киинэлэр хыналарыгар үлэлэһэбин та билигин уже TikTok уонна YouTube ырыаһыттарын кавер ырыаһыттарын кытары үлэлэһэн эрэбин ааттары эмиэ эппэппин барыта туохтаҕыны тахха илик хаҥа үлэлэһэн оҥоро сылдьабыт тотонник хамсааһыннар бара тураллар ити музыка чааһынан Эбии проектнай деятельностардаахпыт уонна үөрэҕирииннэн дьарыгырабын идэм учуутал киһи быһыытынан хайдах 5 сыл быһа үөрэнэн бараммын билиибин мээнэҕэ көмөн кэбиһиэхпиний дуу. Онно да ол иһин буоллаҕына университет кылбы билиибин бу лааҕырдарга вожатайдарынан, учууталынан, үлэлээ баспытааталынан үлэлээбит уопуппун эмиэ оҕолорго үллэстиэхпин баҕарабын, хайыннарыахпын баҕарабын, ол иһин биһи сменалаахпыт. Хайын аайы буолар булуус лааҕырга сезоннары тэрийэбит. Онно дьэ бу быйыл иккис сезоммутун эмиэ тэрийээри сылдьабыт. Онон буоллаҕын доҕоттор, төрөппүттэр, оҕолоргутун, оҕолоргут сынньалаҥы үчүгэй буоларым баарар буоллаххытына, кимиэхэ суруйаргытын билэҕит. Реклама. Ырыа хайысхалаах. Эбэһээт ырыа диэн буотах биһиги буоллаҕына уларыта сылдьабыт сменаларбытын холобур бу иннигэр биһи Катерина Потапованы кытары үлэлээччибит билигин Данилова кини биллэр хореограф үҥкүүһүт наһаа үчүгэй киһи наһаа үчүгэй дьүөгэ кинини кытары тэҥҥэ тэрийэн үлэлии сылдьыыппыт онтон билигин араас үрдээх эмиэ элэккэй умайа сылдьар оҕолор кэлэннэр билигин эмиэ бу хамаандабыт халыҥаан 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 иһэр онно билигин араас рокировкалары үөһэ этэргэ диэри руководителларбыт куратордарбыт үчүгэй программалары хамсааһыннары толкуйдааннар эмиэнник үлэлии хамсыы сылдьабыт. Бу бу үөрэҕи чааһыгар. Билигин сылдьар кэмҥэр кэмиҥ иннитэ уруккатан дьарыктанаҕын буолла дии ырыа айарынан, өссө биит айарынан индиэн буолар да аранжировка индиэн да. Онон кимнээх ырыаларын ханнык толорооччулар бу хаһырын биллэр толорооччулартан кимнээххэ көмөлөспүккүнүй, кимниин үлэлэспиккиний? Дьаһаны ханаа диэбититин тоҕо диэтэххэ элбэх киһилиин үлэлэстибитэ хаха иһигэр. Дьэрэ-дьэрэ ким Эстрада улустара бары эннүҥэ ааспыттара диир кыахтааххын? Бары буотах олорон ханаа бар 65 бырыһына баара буола дии саныыбын. Аты миигиннэн ааһыахтара да ким эрэ кэлэн ааһар, ким эрэ тугу оҥортаран ааһар, ким эрэ запистанан ааһыа, ким эрэ көмө көрдүө бу манна мелодиятын манна уларытыахпын баҕарар, манна манна хайдах гыныахпытын хөбүй егин диэн. Элбэх аат баар быһыылаах. Чэ холобура. Холобура эстрада улустарыттан. Эстрада улустары диэн ханнык дьону ааттыырбын билбэппин тоҕо диэтэххэ хэп эстрада театрыгар үлэлиир эрэ дьоннор эстрада улустары диэх канаадын диэбиттэр биһиэхэ. Очоҕуна хаха сиригэр ырыһыттар. Аха, итинник боппуруо, итинник быдан үчүгэй киһилэри. Наһаа элбэхтэр. Холобур, хаҕалаатахпытына хэп Катя Черкашина наһаа үчүгэй ырыаһыт, автор-исполнитель кинини кытары үлэлэһэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Какитоканы кытары үлэлээппит, Какитока наһаа талааннаах исполнитель, автор, эмиэ музыкант, эбии Пансаж, Джида, Кэскил Байшев, Галя Виноград, Сиэл Голден, Айна Татаринова, Грин Апельсин, онтон даҕаны атыттар диэхпин сөп. Элбэх элбэх аат баара дьигинэн сөп, ону билигин толкуйдуу ханыы олордохпуна буккуллан киирэн барар Давай Green Апельсинга тохтуу түһэбит да. Green Апельсин Соняны кыттата да контракт баттаспыт этэ дии. Биһиэн не диэн истибиппит, кырдьыгын хымыйатын ханан баарын билбэппит, миэхэ дьон кэпсээччи, элбэх дьонтон истибитим. Онтон ити ситуация буолаалар, онтон халгыы олоҕо хайдах буолбутун, ити контракт хайдах буолбутун билбэппин. Ол эрэн Эн баҕар билэриҥ буолаарай? Хайдах Галина Песинин үлэспиккитий? Уонна ханнык ырыаларыгар кини кини көмөлөспүккүнүй? Анжела наһаа талааннаах ырыаһыт, автор-исполнитель, артыыс. Наһаа үчүгэй дьүөгэ, сөбүлүүн аҕай кинилиин үлэлиирбин эмиэ. Биһиги Анжела Анжеланы кытары үлэлээппит ыраатта 2017 сылтан быһыылааҕа. Өссө учуутал ыһырыттахпына, тонно Инстаграмҥа хайдах эрэ булсаммыт, билсэммит, көрсөммүт, ырыа оҥорбуппут бастаан Маяк диэн Онтон хаҕалаан бииргэ үлэлээн хаҕалааппыт, музыка оҥорон хаҕалааппыт, онтон биирдэ этэрэ биир хайын маннык альбом оҥоруохпутун баҕарабыт, давай Вася үлэлиибит да хайыахха диэбитэ. Конечно диэппит көрсүүппүт уонна ыраазы барытын оҥороммут толкуйдааппыт. И мин санаабар биир ый иһигэр ду балтараа иһигэр бу альбом оҥорон үчүгэйдик бүтэрдибит таһаардыбыт дии саныыбын уонна элбэх киһи кулгааҕар тиийдэ дии санаатыбыт бу творчествонан наһаа үөрэ сылдьабыт. Киниэнэ били хабаһына хахаһырын иһигэр буотах дии. Целевой аудиторията бүтүн русскоязычная дии, русскоговорящий. Целевой аудитория. Уонна өссө хорох ырыалары муктуу быһалаатылар. Аны этиэхпин баҕарабын хэп кырдьык биһиэхэ хахаһыриттэн төрүттээх, хүдү талааннаах эдэриччэ дьон наһаа элбэх. Ону ону тиэх баран бигэргэтиэх барам тоҕо диэтэххэ. Бу өйдөөн көрдөхпүнэ биһиэхэ усидчивость баар дуу или детально көрүөхпүтүн сөп быһыылаах тугу эрэ сөп. Онно мин бу араас элбэх омуктары кытары үлэлиибин, онно хахалар дин үлэлиирбин наһаа сөбүлүүбүн тоҕо хата бэйэбит өйдөһөрбүт түргэнэ да бэт буолуо и эн төбөҕөр көрүүн кини төбөтүгэр көрүүтүн истиитин кытары эмиэ барыта тэҥнэһэр тэҥнэһэ турар диэххин баарын онно наһаа үчүгэй холобур Холобур, уолбутун дизайн by Фео баар, үрдээх талааннаах элеккэй уол. Кини үлэлэрин аҥардас көрдөххө той ханнык Фео үрдээх киһи. Көрдөххө эмиэ той хайдах бу отой этэргидер нольтон хыла мир бар буолан аалар. Оннук. Онто ити Ити үрдээх. Уопсайынан айар үлэди айан айар үлэннэн дьарыгар дьоннору наһаа убаастыыбын һөҕөм тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһи кини туох да хуохтан буотой нольтон туох эрэ баар хир дойду оҥорон таһаараллар буолла мир уонна ол миргэ киһи араас чувстволары ылыан сөп. Онно маннык диэн үчүгэй этии баара. Мин ити итини бэйэм диэн дикпарыгын хурунан бараммын хатылааччым, толкуйдааччым мин диэн. Маннык холор киһиэхэ эт туга митхэп хүз бырыһыаны кини хүрбэ бырыһыаны иҥэрине. Киһиэхэ көрдөр тугу рэхэп кини төрдөн бырыһыаны 35 бырыһыаны иҥэрине. Онтон киниэхэн чувствуйдат итини. Он итиннэ ауһуон хүз бырыһын өйдүөҕэ ити информацияны диэбит курдук. Он итинник философиянан олоро хатыыбын хорох моменнарга анан ити курдук. Оччоҕуна конкретно билиҥҥи проекторгын маннык тарбахха баттааҥҥын этиэҥ да? Тугу да оҥоро сылдьарбытын? Аха, тугу оҥоро сылдьаргын. Кэпсэниллибэт дуо? Кэпсэниллибэтэ. Ата кэпсиэхпин сөп. Биир проект баҕар бу күннэргэ таҕыстаҕына уже бу подкастка хантаххарый? Билбэтим. Оччоҕуна кэпсиирим буола да? Аны Баҕар видео же таккыбыта буолуо, таккыбытын кэннэ кэпсиим буолла дии, онто уурун биэрдэҕинэ. Этэргэ диэри бу кэпсээбитин курдук феоктисты кытары үчүгэй проект оҥордубут. Үрдээх творческай, үрдээх киэҥ халыыптаах дии санаатыбыт. The Last of Us уонна Мандалорец холбоотубут. Икки вселеннайы уонна музыкатын эффектист еще баар идея эппитэ. Бу Last of Us музыкатын саундтрегин Мандалори саундтрегин кытары тэҥҥэ холбохпун баарабын уонна хайдах оҥоруохха үһүй Вася көмөлөһөн биэриҥ оҥоруоҥ да диэбитэ. И примерно толкуйдааммын хуруйбутум аранжировка онно доҕорбор хуруйабын тыас ууска Кешаҕа. Кешалыын эмиэ өрүү үлэлиибит бииргэ. Онно Last of Us маннык хайдах эрэ Джонни Кешевскай стиллээх оҕус онно каунтри оҕус ол иһин маннык акустика гитара оҕус рваный звуктарынан оҥоруохпун баарбытым онно ол иһин инник акустика гитара записьтааммыт өссө интэриэһинэй звуктары записьтааммыт итинник музыка оҥордубут онно доҕоттор киирэҥҥит дизайн by first страницалар киирэҥҥит холбуоххутун сөп көрүөххүтүн истиэххитин сэргиэххитин сөп холобур итинник проектар үлэлии сылдьабыт Баҕар бүтүгэҥҥэ таһаарбыт буоллаҕына манна тугу устубутун, тугу оҥорбутун манна кыратык экраҥҥа көрдөрүөхпүт. Онно ссылка хайаан даҕаны баар буолуо. То есть тахсыбыт буоллаҕына. Оннук. Тахса илик буолан Феоктис Алексеев Инстаграм балаһатыгар, ТикТогар, Ютуб каналыгар суруттарын. Онно омуктары кытары эмиэ проекттар үлэлэһэ сылдьабыт англичаннардыын, чехтардыын эҥнэмиэнник альбомнарга били биирдик килитректарга көмөлөһөн биэрэбиин кыттыһан биэрэбиин, оҥорон биэрэбиин, онон эмиэ еще Олор бэйэлэрэ хатахаллар да? Аха. Ата мин кимнээх мин таххыбытым. Онно бу этэргедер бу эйгэ наһаа чэпчэки буотаха. Холор бил музыка оҥороҕун оҥороҕун эрээри ол музыка оҥорор киһи музыка кэннигэр киһи турар бу. Онтон ол киһи кэннигэр толкуй турар, онтон ол толкуй кэннигэр команда турар этэргэ диэри. Онно ыалай диджитал маркетинг бизнес стратегията туохтара халыыпка онно онно хайдар киирэн биэриэххэ наада быыс булан. Холобур. Уонна ытыс ытыһы ыһылытар буоллаҕа дии. Биир киһилиин билистиҥ, ол киһиин кимниин эрбилсиннэри эбэтэр кимиэхэ эрэ көмөлөстүҥ, онтон ол көмөлөспүккүн иһин ол киһи эмиэ тугу эрэ итинник хайаат итинник билсиилэр, көрсүһүүлэр буолан хаалаллар. Онон буоллаҕына түгэн баар буоллаҕына аккаастана уһуохха наада. Уонна били биир сиргэ олор уһуохха наада, дьиэ иһигэр олору уһуохха наада дии саныыбын эбэһээт сүүрэ-көтө хамсыы сылдьыахха наада. Уонна Үлэлиирбэр хэп холор мин үлэм биир сиргэ олорон үлэлиир киһибин буолдун ноутбукка олорон аны лайфхактаахпын миэхэ интэриэһинэй баайы еще оннук гынааччым холор аудиокнига истэбин уонна прогулкалаан кэлэбин ча 3-4 километр хүүрэн кэлэбин эҥин диэбит курдук оннун хуунан тараанан бараммын ыраазы оннук тэтимнээх олороммун проекттарбар үлэбэр олоробун оччоҕуна үлэм икки төгүл түргэнник бүтэриэхпин оннук бириэмэбин экономиялыыбын Холобур, лайфхак. Ол ата спорттан энергиялаан. Аха. Ду аудиокнигаттан да. Спорттан даҕаны, аудиокнигаттан даҕаны туохтан барыттан этэргэ диэри. Хамсана ырыттаҕын эндорфиннарын. Чоҕонон спорттан ба? Аха, эндорфиннарын выработканалар. Ол иһин мин эмиэ оннук принциптаахпын. Неделяҕа түөттэ дьарыктанабын. Ону дьарыктанан бараҥҥын дьэ жестко продуктивный буолаҕын. Датта. Онтон дьарыктаммакка олор аалаххына үгүччү депрессия Гасталы хайып тиэбиккин. Спорт ки спорт да хуох олох хуох курдук да. Ата маннык именно мен туох дьэне пеппин отой кытаата кытаата дьарыгырыах кэлэн просто хасырда турдум шөбатык зарядкалаат. Аха зарядкалаатың 15 сүрбү мүйтэ. Онтон Хүүрэн кэллиҥ дуу или баран тардынан кэллиҥ эбэтэр киэһэ өссө миинник ханнара баран дьарыктанныҥ харбаатыҥ тардынныҥ эҥ диэбит курдук онон буоллаҕына мин биир күнтэн күн бэйэҥ физическэй формаҕын тута сылдьар буоллахха өйүҥ да санааҥ ыраас, этиҥ да хааныҥ ыраас, толкуйуҥ даҕаны ыраас уонна туох даҕаны куһаҕан санааларга уйдарбаккын, туох даҕаны куһаҕан санааларга ылларбаккын, онно үчүгэй баҕайытык толкуйдуу толкуйдуу олороҕун бу хитэр олоххун. Онон доҕоттор, чөл буолуҥ, бэҕэтин эккитин хаангытын сайыннара сылдьыҥ. Лишний буолуоҕа. Бас бастакы подкастыҥ да бу? Аха. Вообще интервью биэрэликкин. Аудио подкастка биэрбитим. Аа, күлүмнүр күнүм кыттыбытым дии, Машаға арбала. Эй, арба. Аха. Атымын видео подкастка бастакы. Ол сотору таата тахсыбыта ду былырыын Былырыын. Үллэр аһылытат. Сөп. Хорошо. Маша Чоны Инстаграмын. Эй, ол ол аудио подкаст эме ссылкатын хаалырыппыт. Күлүмнүүр күнүм диэн наһаа үчүгэй подкаст мин эргэн истэм наҕай. Рекомендацион. Маша, привет. Уонна хаһан күлэйдээн хаҕалаабыккын кэпсээтиҥ дии. Икки икки хонора түөрдэтиҥ дии. Ата күлэйдээн диэн да. Күлэйдээн. Олорон. Ото күлэйдээн диэн буолбакка, чарытыннык собнюруйдатахха тас дойдуну көрөн, тас дойдуну үөрэтэн да. Тоҕо? Ото Тоҕо эн хаһыаттан бардын онно ол? Барбатым хаһыаттан барбын хаһыарыгар. 5 сыл тухары омук тылын халаатыгар үөрэммитим, омук тылларын үөрэппитим, английскай тыл, уонна французскай тылы. Онно хайдах бачча тыллары үөрэтэн бараммын биир иһирик олоруохпун дии санаабытым. Онно билиибин, көрүүбүн туһанан көрүөхпүн наада дуу, хайдах дуу диэн толкуйдаабытым то учуутал учууталлаабытым, учуутал үлэтин мен наһаа сөбүлээбитим, сэргээбитим. То онно бу иһин биир баар иһитэр кэпсээбэтим буола һэ бу айан иһин биир хыл-хорук миссия Токкуйдуубун. Мин бу айаным тухары бу дьоннору көрсөрүм, тыл, бу араас тыллары, көрүүлэри, толкуйдары истэрим, араас дойдулары көрөрүм, куораттары көрөрүм тухары үөрэн сылдьабын. Уонна туох эмит туһалааҕы хурунан иҥэринэн илдьэ кэлиэхпин баарым дойдубар. Уонна хайдыыны баҕарар буоллаҕым дии. Норуоппар, омукпар кэскиллээх буоларын курдук. Ол иһин буоллаҕына, хас биирдии киһи биир оннук толкуйдардаах сылдьар буолуохтаах дойдутун, норуотун туһугар үчүгэй хамсааһыннары иэйиилиир, харахтарын уоттуур хамсааһыннары оҥоруохтарын баҕараллар дьоннор. Мин эмиэ оннук дьоннор го киирсиэхпин баҕарабын, оннук киһи буолуохпун баҕарабын. Элбэх харахтар уоттаан уматан, то ол уматарга, уоттуурга, иэйиилииргэ, толкуйдуурга, тапталынан толорорго дьоннору да бэйэҥ Ити айан хуолун билиэххин наада. Бэйэҥ олоххо опыккын кэҥэтиэххин наада, көрүүгүн кэҥэтиэххин наада уонна туох эрэ үчүгэйи сүрдээҕи сүрдээх үчүгэй диэн буолбатах Сырдыгы сыдьаайыахха эрэ. Кэскиллиир хамсааһын оҥоруохха наада. Холобур. Эрэл биэрэр диэбит. Эрэл биэрэр. Ону Тымиэхэ хүрүн ыалларбыттан ити бар, онно итини тутуһа сылдьабын, толкуйдуу сылдьабын ити ыалларбыттан хылтаан та бу айаным, айар үлэм, лааҕырбыт, сменаларбыт эҥин барыта төрүттэнэ тахса тураллар буолла. Оннук араас проектар судан таххыахтара диэннэрин билэбин. Хас дойдуну кэрийдин? Аны уонна ол сылдьаҥҥын эн тугу өйдөөтүгүн? Бастаан дьиэһин такка граница нөҥүө тас дойдуга икки тыһыынча уон хэттэ уон аҕыс сыллаахха биирдэ таххыбыт эппин уон хэттэҕэ уон аҕыска эбит. Ол тухары биирдэ иккитэ Москва баран кэлбитим быһыылааҕа. Онно көрөн бараммын оо хайыы хиттээх эппитин дии санаабытым. Ол кэнтэн учууталлаабыкка чыбынан отпускалааммын Турция баран кэлбитим. Хайыы диэн санаатым тоҕо тоҕо хүрэй маннык маннык эбит туин диэн. Тоннаннык эстафетная палочка ылбыт курдук этэргэ диэри путешествием олоҕо хаҕалыннаҕа ду. Таннык күүлэйдээһин эрэ диэн тутулуту таһатаабаппын. Син биир бу кэм устата үлэлии сылдьабын, кэлэ бара сылдьабын, дьиэбэр ол бу ыккардыгар сылдьаммын этэргэ диэри боппуруоскар боппуруоскар төннөхпүтүнэ билэ сатыыбын, чувствуйдуу сатыыбын мин бу манна тугу билэбиний холобур бу манна тугу билэбиний бу манна тугу билэбиний диэн холобур холобур маннык диэн кылгатан эттэххэ бу омук дойдуларыгар сылдьаммын хүрүннээн диэн эттэххэ киһи төбөтүгэр киирэр толкуйдаа тугуйдаа түҥдэн ыйыттахха мин маннык диэн эппиэттиэм этэ киһи бээтин тылынан өр хаҥарбакка сырыттаҕына бээтин тыла бээтин иһигэр күүһүрэн улаатан киирэн барар дии санаатым онон төрөөбүт тылбын олус күүскэ таптыыр эбиппин диэн өйдөөтүм. Бу сылдьаммын уонна тылым тылбыт наһаа баай дии санаатым. Ыһыктыныылар бааллар этэ дуо? Уонна хайдах онтон өрүттүбүккүнүй? Умса түһээн дуу, күүстээх толкуйга киирэн ылааһын дуу баар иһин биир киһи өр хоҕото кырыттаҕына хүрүннээн инник буолар быһылаах. Онтон биир да бэйэҥ хоттоххуна аныгыскы хардыыларгар иһин биир бэйэҥ хото сылдьаҕын. Онно ити тургутуу диэн буоллаҕа дии. Англия олоро сылдьан Линкольн диэн куоракка соҕотох баарбын. Аны доҕорум Лондоҥҥа көстө. Онно разведкалыы барда. Онно мин үлэлии хааллым, олоро хааллым диэн курдук онно хахалыы хаҥарбаккабын, тыыным быарым хайтаран, дьиэбин, дьоммун ахтаммын ээ раз төптөрө барар эппин индия курдук толкуйдар эҥкэлэ сылдьыбыттар ол хаҕана. Онтон бэйэҥ хотоҕун адаптацияҕын аастаххына баҕас барыта чэпчиир. Уонна то умса түһүөхчэ курдук толкуйдаргын ылаҥҥын алдьатан кээһэҕин. Онон еще байтии баара. Безделие игрушка дьявола диэн. Ол иһин мин таах сылдьа сатаабаппын өрүү. Таах сылдьар буоллаххына араас толкуйдарга киирэн бараҥҥын ханна-ханна тириһиэххин диэби курдук да. Ол иһин өрүү хамсыы, үлэлии, тугура гына сатыыбын. Тити курдук. Туох дьаллыктардааххыный? Куһаҕан дьаллык үчүгэй дьаллык. Ча куһаҕан бастаан онтон үчүгэйгэ тиийиэх. Куһаҕан дьаллык дьиҥинэн баар буоллаҕай ханна барый да. Урут биирин чэ урут тиибин баҕар соторутааҕыта оннук туора тщеславный соҕус киһим буолуо дии санаабытым. Хайдах оннук ханаалардаах иҥ буолааччым куһаҕан баҕанан бэйэҥ төбөҕөр толкуйдуун хатын толкуйдуун эбит эрэйни курдук. Онтон бу араас дьоннору көрсөн биир түгэни көрбүтүм. Ол түгэн хартыынаныр элбэх үөрэттэ дии санаатым. Пища для ума биэрбитэ. Египетка сылдьан мусор хомуйар аҕаны маннык оҕону көрөбүн уонна аҕаны көрөбүн барахсыттарын улахан дьааһыктардаахтар онно кибискиттээхтэр хассыарда ол сүүрэн кэлэн испитим быһылаа хетте диэккү хас диэккү ол оннук таххан үлэлииллэр и мусор хомуйа сылдьар автобус остановка диэки онно еще байын опрятнай баатык таҥнан киһи турар. Көстүүмнээх, хаалтыстаах, папкалаах диэбит. Ол киһи отой икки араас-араас слой турар хэп. Онтон бэбээлэрин көрүстүлэр, кэпсэттилэр, кустустулар эгин, онтон ол ол кэлэн ол үчүгэй баатык таҥна сылдьар, ол ол көссө туох эрэ эмиэ бэлэхтээтэ, көрсүстүлэр эмиэ кустустулар, һыллаан ыллаҥ диэбит курдук. Онно өөхпүтүм Хайдах бу икки слой населения хэп холор харахха наглядно көстөн турар. Били ху эҥдээккэл бэбээлэрин кустуһан киһини киһи курдук көрөн таҥаска туох эрэ внешний фактордарыгар дуу куһаҕан һыккаҥ наахайбаккалар киһини көрөллөр. Ити элбэххэ үөрэттэ дии саныыбын онно билигин итинник көрү бэйбин көннөрө сылдьабын. Аты аһар оннук киһибин диэбэппин били оо фу диэбэппин хас биирдии киһиэхэ иһин бииринник баар. Он ити качестволарбын баттыһатым. Ити качество дьаллык буотах эбит. Дьал онтон дьаллыкка тиэбит. Дьаллык баар хойутуубун. Маннык баар. Кэпсиибин да мин. Көҥүллүүбүн да көҥүллүүбүн. Сеньор туохха квартирник отон умнуллубат кэнниттэн хасныгар квартирник оҥорбуппут онно Вася кэлэрин өр да өр кэтэспиппит. Бай нани, жай нани, бучаас аҥарынан кэлэм. Хо кэлэн барбытым ээ, бастаан кэлбитим уну ыраазыллым. Ол кэлэргэр эмиэ өр кэтэспиппит күн. Кэлбитэ ту-ту-ту, анта виде киһибит сох буолаабыт. Онтон эмиэ иккистээн кэтэһиннэрбитэ. Ити туох били пока бу манна аҕыйах хонукка кэлэ сылдьыам бу. Онно атыһын бир хойутуубун ха билэбин. Онно алматыына хаалыхан көрөн. Мин көрүүбүн этэһэбин дэн тускуна. Били туох ди. Элбэх по дьыала. Ваш Василий многозадачный. Ту-ту-ту-ту-ту. Оны били тайм-менеджмент иин кыратык Хоға мөлтүүр. Но я не распыляюсь. Мен ити бу бу хамсааһыннарынан барытынан дьарыктан сылдьан бу хамсааһыннарга барытыгар иһин биир түбүктээх хайыһатыбын. Холор ол күҥҥэ мен туох баар дьалым барытын иһиспитим. Вот, тыгырдык. Антон атын дьалыктарга бардыбыт. Өссө куһаан дьалык кэптэхпитинэ Баар бу. Доҕотторум этиэхтэрэ кимнэрин комментарийга суруйуоҕа суруйаарыҥ кыбыстыкка туох да диэм Басёка Баска итинник эҥден. Вот үчүгэй дьаллыктарбыттан диэн билигин бэйэм дисциплиналыы сылдьабын итинтэн наһаа дуоһуйа сылдьабын. Наһаа үчүгэй дьаллык. Олоххор бэйэҥ туох бырабылардааххыный? Принципы диэн буолабын учалы. Аха. Элбэх быраабылам. Быраабылам буолан тутуһуохпун баҕарар этиилэрим. А то хүрүннээн диэн баран биэри хаалантыар эппитим. Бу Казахстаҥҥа даҕаны кэлиэм, кэлиим эппиэтинэс. Онно эппиэтинэһи бэйэм илиибэр ыларга үөрэнэ сатыыбын. Үөрэнэбин уонна бу элбэхтэ эппиэтинэс илиигэр ылаһырдаххына толкуйуҥ даҕаны үчүгэй буолар, хамсааһыннарыҥ даҕаны, хардыыларыҥ даҕаны киэҥ буолаллар эбит ол иһин эппиэтинэстээх буолуохха наада эбит. Эппиэтинэс. Эппиэтинэс. Онтон иккис постулат да. быраабыла. Кырдьык биир буолар биир. Нууччалыы эттэххэ истина одна, но правда у всех своя диэхпин баарым. Ол иһин буоллаҕына дьоннуун туох эрэ ыйытыктарга, темаларга арыта тиһиэхпин баарбаппын. Кырдьык хас биирдии киһи бэйэтэ кырдьыктаах буоллаҕына, ол кырдьыгын толкуйдуу сылдьар, тута сылдьар, итэҕэйэ сылдьар, онно эн бэйэҥ кырдьыккын аҕалаҥҥын кини кырдьыгар кутан киирэн барбаккын бу. Ол иһин хас биирдии киһи индивидуальнай, хас биирдии киһи киһи, онон буоллаҕына ити принципими тутуһабын ити чааһыгар. Ото мнение бастаһына диэн буолар ди. Дьон санаатын өйдөһүн. Вот эти курдук кылгастык. Үһүс суох? Үһүс да. Бу дьиҥинэн сүрдээх мотивационнай туох этии. Олох хаһан эбитин биир бүтэр диэн. Эдэрин. Эти принцибин да? Принцип потах быраабыла. Бу этии мин олорорго үөрэтэр онна хүрэҕэ хуохкун хүрэҕэ хуохпун баттаан биэрэр диэн ити хамсааһыннарбын холобур эбиэккидэр утуйа этэ да мин туохтаах ойун утуйуохпун баардым диэн холобур эбэтэр ханнар алтаҕа хеттаа диэри бараммын бэчэриин кэлиэм да отоннук наада иһин биир биирдэ да онтон билигин хассын оҥорулары билигин оҥор диэбит курдук Бу кэмҥэ билигин баар буол, олоххун хаһан даҕаны кэннигэр уураһатаама диэн толкуй этиэххин баарабын. Биһиэх олохпут биир биирдэ кэлбит олоххо толкуйдаан, сөпкө олорон, үчүгүйдүк олорон, хамсаан-имсээн хаалыахха наада уонна бэйэҥ кэннэ этэргэ диэри уол уонна күүстээх уот хаалларыахха наада һырдык. Эн кэнниттэн кэлэр дьоннор ол уоттан Һирдэтэннэр, һырдатаннар халгыы хаамалларын, усталларын, хардыылларын курдук. Этэргэ диэри улуу убайдарбыт биһиэхэ итинник уот бөҕө тумаппыттара. Уонна ити уоттарынан баччааҥҥа диэри биһи һирдэтэ сырыттахпыт дии бу. Ол хас хас ыйытыы аайы оло биирин түмүктээн иһэҕин дии. Бу кэнниттэн все махтал. Все махтал диэхпин баарат. Оруун оннук курдук дии. Дьол диэн эн санааҕар тугуй? Дьол диэн араастаах. Дьол диэн тыынар. Дьол диэн аһыыр. Дьол диэн утуйан турар. Дьол диэн кэпсэтэр. Дьол диэн тугу эрэ ырытар. Дьол диэн олорор. Олохпут биһиэнэ дьол буоллаҕай. Дьоллоохпут бии. Дьоллоох. Онно манна эбэн этэбин да. Истээччилэргэ эмиэ туһаайан этиэхпин баҕарабын. Олоҕум тухары бэйэбин көрдүү сылдьыбытым. Араас сиргэ үлэлээн, араас хамнааһыннарынан дьарыктанан, хуол бөҕөҕө киирэн, ылык бөҕө оҥорон, онон толкуйбар өрүү бэйэбин көрдүү сылдьым. Дьэ билигин сотору бэйэм булуом, бэйэм булуом. Дьэ онно бэйэм улахан чааспын булбутум, онно бэйэм улахан кусуокпун булбутум эҥ диир этим урут. Дьэ ити миэхэ элбэҕи биэрдитиннэр бэйэм булбутум ити ити кэмҥэ диэн. Онтон бу айаным тухары сылдьаммын наһаа интэриэһинэй дьоннору көрсөбүн кырдьык. Биллээх да дьоннору, билиитэ да суох дьоннору, баай да дьоннору, дьадаҥы дьоннору уонна кинилэр көрүүлэринэн курдары киирэн ду үчүгэй баайыга түмүккэ кэлбитим. Мин бэйэбин көрдөөн бүппүтүм. Мин бэйэбин оҥоруохпун наада дии санаабытым. Хайдах киһи бэйэтин көрдүөҕэй, ханна эрэ киирэн баран, оо, бу сылдьар эппин, бэйэм буллум иннэҥ диэбэккин буоллаҕа дии. Биһи бу олоххо бу сиргэ кэлэн баран, төрөөн бараммыт, бэйэбитин буллахпыт дии. Таҕыстахпыт дии диэри да. Уонна бэйэбитин була сылдьабыт, бэйэбитин оҥорон хаалыахха наада. Оннук диэхпин баарабын доҕотторго итинниктэн кыракый совет биэриэхпин баарабын бэйэҕитин көрдөөн бүтүҥ бэйэҕитин оҥорон хаалаа. Бити этиигэ бискэ. Туохха итэҕэйэҕин? Доҕотторбор. Доҕотторбор итэҕэйэбин, бэйэбэр итэҕэйэбин. Уонна бэйэм толкуйдарбар итэҕэйэбин, хамсыыр хамсааһыннарбар, айар үлэбэр, төрөппүттэрбэр. Ону тэҥэ equal тэҥнэһэр айылҕаны кытары. Тоҕо диэтэххэ биһи бары айылҕа оҕолоро буоллахпыт. Анна көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн испит үөрэҕи тутуһарыттахха Биһи сиэрдээх туомнаах сырыттахха киһи иһигэр сиэрдээх туомнаах уонна чэгиэн сылдьар. Ханна да тиийдэрбин хирбин аһата сылдьабын, ханна да тиийдэрбин айыыларбыттан көрдөһө сылдьабын, үтүөнү, сырдыгы, доҕотторбор хуолу хамсааһыннарыгар улахан хардыылары онон буоллаҕына. Итинник онно миэхэ традициялаахпын. Ханнык кэлбит дойдубар кэллэхпинэ эбэһээт күнү көрсө хатааччым таххам диэммин. Онно хас биирдии дойдуга күн таххааһына диэн сүрдээх кэрэ көстүү, дьикти көстүү буолар эбит уонна маннык курдук буолла. Уручча 5 сыл 6 сылынара түөр мин күн киириитин быдан көрөр этим. Онтон били мин күн тахсыларын көрөр буола сылдьабын. Анан ити уларыы оҕус быһылаах. Ол хаҕына мин хойуттурар этим. Хойуттурар билэр этим. Күнү көрөөрү гыннарга көрөйүн. Тэнне курдук. Онтон дьону Дьону туохха үөрэтиэххин сөбүй? Бу билигин олорбут олоххуттан опыккыттан түмүктээн маннык түмэн ылан көрөр буоллахха. Дьону үөрэтиэхпин баҕарбаппын. Мин дьоҥҥо көрдөрүөхпүн баҕарабын. Киһи возможностара наһаа киэҥ диэн. Бэйэм хитиһиликпин, конечно, улахан улахан баҕарар хардыыларбын, толкуйдуур хардыыларбын Уонна маннык киһи бэйэтэ тугу эрэ хитиспэккэ өйдөөбөккө сылдьан хайдах дьону туохха эрэ үөрэтиэй. Ол иһин мин бу үөрэҕи оҥорон хаалларан иһиэм. Үөрэх диэн тоҕо этэбин диэ, бу в кавычках пища для ума буолар буоллаҕа. Мин бу ырыаларым, толкуйдарым, этиилэрим үөрэх буолуохтара, бу эбиискэ буолуохтар, бу кирилиэс буолуохтара дии саныыбын. И дьону үөрэтиэхпин баарбаппын мин өйүөхпүн баарабын уонна бу баҕары толкуйдарбыттан этиилэрбиттэн киһи кирилиэс гынан үктэнэн бэйэтин толкуйун хайыннарарын баҕарабын. Бардыбыт. Элбэх дойдуга сылдьыбыт киһи буоларын быһыытынан, отой дойдуларга да буолбатар да, Мүччүргэннээх ырыаларыҥ элбэхтэрэ буолуо. Бааллар, бааллар. Баасты биири биир эмит уһулуччуну кэпсээн иһитиннэриэҥ да. Да бастаан Англия тиэн баран хөхпүтүм диэн маҕаһыын тахыппыт таарспын кытары. Онно бэслет тыастарын истиппит очучупчус та-та-та-та ысыҥ диye кырдыынтан аварияң буолар тыастан истиппит биириттин көрбүтүм хылай били зомби апокалипсис диye курдук бар хылай ынырык авенюннан ынырык элбэх киһи вообще толпа үүрэн иһэр бу биһидиэкки туох баараан хатанаал ол мүччүргэннээх ыры дии санаабытым бастаан онтон та барыта ааспыта туорааппыт атын сиргэ таккыыппытын нормально буолбута онтон манна кэпсиэххэ буола да чэ мүччүргэннээх ырыы буллаҕа дии мүччүргэннээх ырыы диэн элбэх элбэх эрээри хүрүн дьикти мүччүргэннээх ырыыны кэпсиэххэ наада буоллаҕа дии бу миигинниин соторутааҕыта буолбут этэргэ диэри аны билэрги курдук иһин биитим мин кэпсээбитим илиим атаҕым ноутбук музыканнан аһаан иһэн олоробун то онно иһин биир накопление оҥороҕун хайыыгын оннук маннык эҥин диэн И биирдэ ноутбугум айааллым мин Англияттан ыллым хайаатым ол туох баар ханаабар хаамай крутой күстээх ноутбук булан ыллым хайаатым и онтукам үлэлииртах умайааллы хайаата кырыттым ча туора накоплениелар бар туох бар инни курдук хамсааһыннарга онтон ча хобуччоҕотох куоратын этэрим да хуоҕум дойдутун этэрим да хуоҕа дөһөп биир түгэҥҥэ биир сиргэ биир куоракка баар буолаалым тылы билбэппин менталитет билбэппин дьону билбэппин тонна нужно было переждать ый курдук онно типа ый курдук тим үс неделя курдук и онно олороммун Кыратык умсулҕаҥҥа түһэн ыллым. Бакы оҕото сылдьабын, ким да хуох аттыбар диэн эрээри типа биир временный бу хас биирдии киһиэхэ инник буолаллар. Онно кинигэ аахпытым урут. Шантарам диэн кинигэ Грегори Дэвид Робертс. Наһаа сөбүлээбитим ити кинигэ сэргээбитим. Онно хайдах эрэ главный геройу кытары хас даҕаны параллель буллум. Хайдах эрэ бу билигин бу олохпор буола турар хамсааһыннар, ол хаҕана буола турар олохпор хамсааһыннары, түгэннэри кытары диэбит курдук. Уонна срочно финансовое состоянием кэмниэх көннөрүөххэ наада этэ. Ол илии татаҕа уохулдьар, ноутбуга уохулдьар курдукпун. Онно мин туу хамсыахпын сөбүдэй курдук. Ии, дьэ толкуйдаан хаалаатым. Хайдах хамсыыбыный хайыын ол иннигэр уолтар көмөлөспүттэр хайаабыттара били олор иһир булан хайаан эҥин диэбит курдук ол местный город уолаттар эрдэ билсибит уолаттарым хата. И алҕас ыччаттарга түбэ хааллым. Маҕаһыыҥҥа киирдим дии санаабытым, хэп, онон манан. И биир киһи кэллим, и ол киһиттэн бу светильник атыылаһаары гынан мин дьэ ну кыччыгын хос буллум санаабар олоруом эҥин дии саныым бастаан светильник надо этэ били ону маны хуруйар бар кинигэ ааҕар барына светильник көрдүү бардым. Кэллим олоруйуоҥҥа кэттим маннык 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 надо диэн английскайдыын чүйдүк өйдөөбөт абыһылаах киһим ханнаритта миин. Ханнара трущобаларынан тиддибит хааманан онманан эргийэн Онтон туора подвалга киирдибит ыччат олорор. Ынырык элбэх хаччы инни курдук хайыы бу тоҕо хүрейин дии санаатым. Антон Онтон буоллаҕына эттээх ол киһитин мөхтө, хайаата кэпсэттибит. Ааны хапта, миэхэ угрозалаата диир. Онно этэр, бу проблема диир. Эмми хырайбын көрдүм диир. Бэйэ проблема бастатын тура. Онтон иккис, онтон иккис проблема миэхэ диир. Хайдах быһаарабытый маны диир. Та онно туран көннөрө маннык хайа хайдах быһаарабыт эҥ диэн бут курдук буотах буоллаа. Хайа хайдах быһаарабыт эмин харибын көрөн каастыҥ эҥ диэн Тоннук кутталлаах эҥин оҕус түгэннэри. Короче, опаһынай баайын дьоннор диир курдук. Ол гангстердерге киирэн биэрииде. Аха. Аны курдук гангстердерден буолуо да. Ыччаттарга хамсыыр ыччаттарга. Та кэпсэттим. уоскуйуохха диэтим. Өйдөстүбүт уонна тэһин хүрбэччүммүтэ кэпсэтэн, отуччуммүтэ кэпсэтэн баран, ол подвалааннар арыйбыта уонна на добром слове хаһан да манна төннүмэ мин хөрөбүн умнаа, соннук маннык эҥин диэбит курдук. Мин турист минэ диэн албыннаабытым, хайаабытым. Албыннаабытым. Эттэҕин турист буоллаам дии. Киһим хэп хэп эҥ диэтэ, онно ча бардым. Титиник бүчүргэн нахры бар этэ. Онно хихидери кэпсиэххэ наада да хуохт. Ты бэйэҥ билэҕин? Кэпсиэххэ наада кэпсиэххэ сөп буолла. Онно баарын бу кэпсээним хаҕалыҥытыгар кэпсээбитим курдук финансовый состоянием тэҥниэхпин наада дии сылдьыбытым. И чэ неделя ааста. Ону мин онно харах барайдаан хааллым. Ол киһи туора үлэлиир, туора маҕаһыыннардаах, бизнестаах, ыччат быһыылаах туора. Бу киһи хаччылаах этэ. Онон мин хайдах хамсыахпын сөбүй, хамсатыахпын сөбүй дии саныыбын. Уонна ол Шантарам диэн кинигэҕэ главный герой обмен валют оҥорор, хайыыр оҥорор, exchange оҥорор этэргэ диэри туристарга көмөлөһөр хайыыр игин. Ону мин мен толкуйдаабытым. Мин ол чэ нэдиэлэнник олорон балтараа нэдиэлэ олорон игин хин Ол омук тылын иннин-кэннин билбитим. Быһаарсыахпын сөп курдук буолбут. Ону маны бэйэм ааппын этиэхпин сөп, дорооболуһуохпун, хайдуоххулун, хайдаххыный, пока миэхэ бу маннык биэр, маннык маннык диэн уже туох эрэ словарный запас баар буолбута. И ол кинигэттэн толкуй ыламмын обмен валют оҥоруохпун наада диэн толкуйдаатым. Ол финансовый состоянием тэҥнээрибин уонна дьахантан хаччылабын диэн толкуйдаатым. Онно Телеграмҥа киирдим. Өссө атын группаларга киирдим. Онно финансы, ол куорат финансы, обмен, крипта, оннук маннык группаларын буллум. Онно дьоннор биллэрии бөтө хоруйаллар эбит туристар эгин. Продам 1000 долларов, там куплю сколько-то тысяч фунтов эҥин курдук. Онно толкуйдаатым ол кинигэ комиссияҕа еще бай хаччы оҥорор этэ ол киһи диэн комиссияҕа үлэлээн көрдөхпүнэ диэн курдук толкуйдаатым. Онно хантан хаччылыахха нааданы бастаан маннык элбэх хаччы диэн. Онно ол киһи хаччылааҕын маҕаһыынардаах киһи хаччылааҕын өйдөөн көрбүтүм. Онно ол нэдиэлэ да икки нэдиэлэ курдунан ол киһиэхэ тиийбитим. Балтараа нэдиэлэннэн. Ол киһи күллэ, а кирми эҥдир баан кэллим кирдибит кэпсэттибит. Тугу эрэ краскалаатым, кэпсэттибит, исэттибит онно эттэҕим мин эмиэ бу үлэлии хамсыы сылдьабын маннык маннык диэтим уонна иккиэн бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһүөхпүтүн сөп диэбит курдук сделка предлагайдаатым. Эйе доллардар наадалар, эн оказывается обмен валют оҥорор эбиккин, давай үлэлиэххэ тэҥҥэ инде курдук. Онтон аха, давай оннук үлэлиэххэ, если мех клиеннэр булар буолаххына, мин бу exchange центр бар диир, мин эйэхэ типа проценнары биэриэм диир. И оннук гынаммын интэриэһинэй ба бырыһыннаах бырыһыннардаах сделка оҥордубут иккиэн. И оннук хас да сделка оҥордубут хайаатыбыт. Энни кэтэргэ диэри аайа хонугунан уже ноутбукпун ылбытым, хайаабытым, онтон ол киһилин махтаммытым, покаласпытым. Онна билигин олорор корпорайнаабытым, онно олороммун бу музыкабынан, онтукпунан мантыкпынан дьарыгыр сылдьам. Оны ити бар түс күн иһигэр. Красавчик. Буолбута. Не пропадешь Аты эти тургуту диэн аатым онно ити кинигэ күлүүлээх бааты киһилдэр, конечно. Оны эрээри ити кинигэ хоҕото хырыттахха иэйиилээн, күүһүрдэн миигин умсулҕаҥҥа киллэрбэтэх. Уонна хастаҕаны главный герой, геройу кытары параллель булан бараммын тостубаккабын хамсаан көрбүтүм. Финансовый состоянием көннөрбүтүм. Төптөр үлэлэр ба проекттарбар киирдим инна бу сылдьабын. Кинигэ фототун аҕара бүккүн димаарыҥыттан кэпсииргинэн өйдөөтөхпүнэ. Та аһар элбэх бу таҕараар иһин аҕаһатын. Чэ үс саамай уһулуччу кинигэлэри ханныгы сүбэлиигиний? The Kid Runner, Бегущий за ветром, үрдээх кинигэ. Шантарам, хаяндаах Шантарам диэн үрдээх. Онна бу дьигинэн ити романнар ааҕарбын сөбүлүүбүн хэп мин. Бу кинигэни бу соторутаа арыйбытым. Аҕыйах страница аахпытым онно сөбүлээстим. Онто пока аах иликпин. Ти саморазвитиеҥ чааһыгар кинигэ быһыылаах. Пока я не я диэн кинигэ. Ону үчүгэйдик отучка страница аахтым просто гынан Но интэриэһинэй баатыллар булбут мэтиилэри, толкуйдары ол иһин буоллаҕына хитэр аах иликпин, но туох эрэ ити кинигэҕэ баар быһыылаах. Атыылаһыам, ааҕыам, ону билиэхпит. Эн ааҕаргын сөбүлүүгүн да, мин холобур кинигин хатаан аахпаппын бэйэм билинэбин. Олох туох төллөөбөт, интернет суох, хэмэлүкэ көтөн иһин иһэн биирдэ ааҕабын эбэтэр айылҕаҕа сылдьан. Кусманы олорон да эбэтэр туһуйдан сайылыкка сылдьан иһин. Оннук эрэ миэхэ кыаллар. Ото интернет баар иригэр, электричество баар иригэр башчаата. Ол иһин оннук күндэр кэмэр велосипедка айаннырбар аудиокнигалары истээччибин. Э, түшө бар. Аны туох тиһаныгыный? Аудиокнигалары мин убаастыыбын. Тоҕо диэтэххэ аудиокнига иһиттэххэ дьоннор хадаан истэр буолар эбиккин. Урут баҕар мин маннык замечай диир этим били туора кэпсэтэҕин кэпсэтэҕин хитэр киһини истибэт курдук эппин. Это киһиэхэ барытыгар инник баар дии. Онтон аудиокнигаларга киирбиппин кэнниттэн эҥин мне нравится слушать истэбин. Да кэпсиирбин эмиэ сөбүлүүбүн. Кэпсииргин баас. Кэмпиэт аҕалбыт иһин уоппутун кини кэмпиэтин олорбут. Тугу да хуоня? Маннааҥҥы хампат туох диэни Spicy Apple. Еще хампат. Англия оннуктар иһиччит. Ол диэн маннаары пат Ото билин кэпсииргинэн өйдөөтөхпүнэ, эн бэҕэн бу вопроһу маарыын ыытыах буолбутум, билигин төннөн кэллэ. Это миэхэ уже бу алтыһар кэммитигэр даҕаны хаста да бэйэн эппитиҥ. Мин ырыһыт буотахпын Максим. Оччоҕуна эн кимминий? Ханаа барыт ырыаһыттан клише диэн ырыатым хэп. Ырыаһыт уол, ырыаһыт уол иннилэрин мин хатаан ылаабаппын билэбин бу. Дьиэн этим хэп тоҕо диэххэ мин музыкальный колледжка киирэ хатаабытым. Онно эппиттэрэ пахай тоҕой уматай хатаан ыллаабат эбиккин этэргэ диэри тыатааҕы баппаҕайанан үктээн ааспыт эбит кулгааҥҥа тыар диэбиттэрэ. Чапахай дии санааммын оннук омугун тылыгар киирдэҕим дьонно общага гитара гитаралыырга үөрэммин ыллыырга кэлбитим. Онтон билигин мин музыкаммын дии саныыбын. Ырыаһыппын дии санаабаппын. Тоҕо диэтэххэ ырыаһыт ыллыыр эрэ дии саныыбын. Онтон музыкант бу музыка туох баар хайысхатынан, направлениеларынан барытынан дьарыгырар уонна мин та жанрдартан куттан хатаабаппын туох баар билбэт жанр барыта өрүктэн хатыыбын, оҥоро хатыыбын. Онно билигин араас үрдээх заказтар киирэллэрэ этэргэ диэри дьон толкуйа кэҥээбит аҕай араас стиль бөҕөтө холбууллар, холботтороллор игин онтон мин эмиэ иэйииламмын үлэлиибин аҕай. Аан дойдуттан төһө заказ киирэрий? Дьэ бу киирэн эрэр, тоҕо диэтэххэ эрдэ Хэп киирэн эрэр, уонна хайдах айым билэн киирэллэрий? Сайт аахпыт үлэлиир. Онно маркетплейстен элбэх киһи оннугу билэр маркетплейстен. Онно оннон үлэлиибин маркетплейска. Ата мин бир хамсааһыннарбын бартын карталарбын уурбаппын марыйбаппын ма. Туора хитистэххинэ кэпсиэххэ наада. Бүтэрдэххинэ оҥоро көрдөрүөххэ наада. Онон тугу эрэ хитэр оҥоро бүтэр илик сылдьан бу манныккын сылдьан манныккын сылдьан диэхпин баарбаппын. Карталарбын тутаан чагамара. Мин иннэ бэйэм санаабын этэбин да. Бир дьон этэр диэн. Билигин хитиһэ иликпин пока эрдэ иһин диэн курдук. Истэхпинэ биирдэ ата хамсады буолтан оҥоро сылдьар ба. Аны мин дьону ордук сыаналыыбын. Билигин хайдах кини сыал туруоран баран иһэриттэн оннук убаастыбын һэ. Онно сыаналыыбын. О, бачча красавчик зверь диибин. Уонна тиийэ иликпин онно пока эрдэ интервью эрдэ ыстуохпут диэн этэллэр. Ону мин Баҕар бу кимиэхэ эрэ тиийэн кэллэхпинэ интервью устуохха диэтэххинэ интэн наһаа толлумаҥ, аккаастанымаҥ. Эһиги билигин баран иһэргэ суолгут сүрдээх суолталаах. Онно ити сүрүн ити иһирдьэр дии саныыбын. Еще бай ти, еще ба толкуйди. Ол иһин Астык бай. Онно мен манна эме Гаштанис онно мактал. Туга да хитистэхпинэ диэн буолбатах. Манна этэмин, манна этиэм. Бары мен там вопрос ыйыппытыҥ. Үс постулакын кэпсээ браавлаган диэн. У каждого своя правда. Этиим. Вот. Аны Тонины кэпсээтэххэ да, Антоний Никифоровы интервью бутум де. Аха. Аны бастаан кэпсээбитим. Давай интервью устуохха диэбитим. Аны хаста да кэпсээтим быһыылаах. Наһаа үчүгэй биэрии интервью. Махтал. Антоҥҥа махтал бу Антон Зверь была. Антон Ону уолуота. Эрдэ этэбин, аны киһим этэр была. Ачча кэлин устуохпут. Тугу тиһиликпин билэн сабалаанардаахпын, ол проекторбун хайа оҥорум, тиһэҕэр тиэрдэн бараммын дьэ кэпсэтиэхпит Онтон мин Аланияҕа баран кэллим, аҕыйах күҥҥэ. Онтон кэлбиппэр, үс күнүнэн кэлбиппэр киһим этэ. Давай Макс устуохха диир. Оказывается, бэлэм эбиппин диир. Бэҥ онно. Усталарбыкыппат басыхиҥҥэ хайдыыбын аха. Онон мин киниэхэ эмне диэн эппитим. Давай Тони хайаама диибин билигин киһи баран иһэр суола суолталаах диибин. Ани ол сыал. Холо сылгы тиийэн бараҥын дальше тугу диэбит курдук. Киһи сыал тураран үдэтэн үтэнэн иһиэхтээх уонна баран иһиэхтээх. Самурай. У самурая нет цели. Цели. Есть только путь. Есть только путь. Холобура эти философияны миэхэ эти позиционируйдур миэхэ то каждая своя правда. Но мен Тонига неделя уже искүү-искүүнэн толкуйдаан баран устуохха диэбитэ. Онно тустубутун күндү көрөөччүлэр Фу, вот үрдээх үчүгэй биэрии диэххин баарабын. Иэйиилээх, дьикти көрүүлээх, онон буоллаҕына махтал устуккутугар, таһаарбыккытыгар. Тонига махтал ба. Инди курдук дьоннор. Хырдатыахха наада, кэпсэтиэххэ наада, дьон билиэн наада. Хоро дьон билбэт этэбитэ. Элбэх дьон билбэт эбит. То билигин элбэх дьон эйигин билэр буолла дии. Ну хайдахпын билбэттэр. Ну хайдахын билбэттэр. Ото биэриигэ эйигин арыйдыбыт дии санаатыбыт. Таскыймын Василий сүрдээх элеккэй, кэпсээннээх, сэһэннээх. Ол иһин онно эрэним мин бу ари философскай хоҕустук киирэ хатаата. Оннук оҕус биэрии буолла. Оннук оҕус биэрии буолла. Наһаа дьоннору хылаппатым ини диэн эрэнэбин. Өссө даҕаны алтыстахпытына кэпсэтиһиэхпит. Оннук. Ханнык эмит сүрүн темаларга олоҕуран тураммыт кэпсиэхпит. Ото тоҕо ити философияҕа киирдим диэ. Тоҕо итэхэ эн кэпсииргин элбэҕин билэбин. Уонна быһахалыы уус-ураннаах итилээҕи игин үчүгэй баай маннык үчүгэй иһирэх баайтык этэҕи инигин диэбит да. Мунтаардыы. Ханнык деревня эти? Күндэйэ. Күндэйэ. Күндэйэттэн эмиэ Жорик Осипов одноклассникын бар эмиэ кини үчүгэй баай хахалыы бээтин этинэр инстаграмҥа барытын көрөбүт истэбит. Онтон били Оҕо сааһыҥ туһунан, студенчество эҥин туһунан ол кэпсиир буоллахха, чэһин эттэххэ, плюс-минус дьон кэнэ иһин барыта биир бади. Дьиҥ төбөтүгэр тугу олороро оруоллаах дии саныыбын, ол иһин ону арыйа сатаатым. Барҕа махтал. Мин баҕар музыкант буолуом суох этэ оннук айар үлэҕэ чугаһыам суох этэ. Хас биирдии киһи олоҕо түгэннэртэн тутулуктаах быһыылаах ээ. Бу оҕо хаас диэбиккэ оҕо хааспар кыратык баран ылыахха. Тустарбын сөбүлүүр этим, тустуунан дьарыгырар этим. Онно ону тэҥэ эбии олимпиадаларга кыттар этим, эҥин онно нуучча тылын олимпиадатыгар күрэхтэһэ киириэхтээх этим өйдүүрбүнэн. Эрээри биир нэдиэлэнэн ханнар күрэхтэһэ барыахтаатым тустууга. Ононнук били барытыгар успейдыы хатааммын эмиэнник сылдьыбытым. Онно олимпиадабар бэлэмнэнэн баран раз дьарык баратаххыбытым разминкаламаккабын эрэ оннук же илиибин тоһута эһэммаппа Онно илиибин тоһутан бараммын умсулҕаҥҥа киирэбин. Улахан спортсмен буолуохпун баҕардаҕым дьоллоҕа дьабын тустуу биидьик бэйэтэ көрөөттүм олимпийскай күрэхтэһиилэригин. Онтон та ыарыылаах оҕус этэ ча били баҕа санаам этэ. Онон барар онтон онтукам алдьан аалбыт курдук быдьаан ылбыт курдук ощущениены ощущайдаатым. Отой нуччалай эттэххэ пустотаны. Отон ну кылдьаммын биир илилээх Counter Strike хатаан эҥ оонньообоккун гытаай маннык онно оонньуу эмбэ гата баара таһырдьа таххан хүүрэ кэлээбэккин онно били доргутаҥ эһиэмэҥ диэҥин и ол иһин компьютер гылһаҕына оннук туох дьон баар этэ Fruity Loops диэн программа баар три хасареҥ диэн курдук быһыылаа онно ол биир илиилээх олороммун та иҥэ батаһатааммын таккыйан хаҕалаатаҕым дии Онон таккыйан хаалаан бараммын алҕас музыка оҥорон ааспытым, сөбүлээн ааспытым, уу бутугуй да диэн. Уонна ити алдьана, трамбалана сылдьар алдьана сылдьыбыт кэммин музыканнан эмтээн кээспиппин быһыылаах. Уонна итэ бу айар үлэҕэ хам-хаадьа хардыылаан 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 билигин бу хуолум миигин манна аҕалан олоттоҕо дии. Вот. Бу элбэх дойдуга сылдьар кэмҥэр ханнык эмит интэриэһинэй дьону көрсүбүтүҥ буолаарай дуу? Уонна ол кэпсэтии, билсиһии, алтыһыы туохха эйигин тиэрдибитэй, туохха үөрэппитэй? Көрсөн, холор бу ааспыт сыл диэххэ Турцияҕа кэлэ сылдьан наһаа интэриэһинэй семейный параны кытары билсибиппит. Э, кэпсээбитиҥ бытта. Туохха дede? Алан э? Калканга. Калкан. Калкан диэн курукка. Онно Калкан диэн курукка Ликийская империя баар этэ, урут Ликийское царство, урут Александр Македонский тиэ сылдьыбыта, коронациятын ылбыт эрдэргэ диэри Ксантос диэн курап баар. Тен история неме хэбилүүбүн дэлби. Ликийская тропа аатырбыт онно бар да? Онно бар, аха. Ликийская тропан бо бо бо. Аха. Онон бардак ровно онно Калкан кэлэҕин эме. И Үчүгэй баа дьоннор дүнбэс истибит. И бэбэбитер ылдьыттыр, кэпсэтэр боллуут, оны бидде бээлэргер ылдьыттыҥдылар дьиэлэригэр. Хаҥа дьылын иннинэ. Хаҥа дьылын иннинэ, аха. Руна хаҥа дьылын көрсүккэ бата. И доҕотторбунаан тиийдибит, эбии музыка, музыканнан дьарыгырар дьоннор эбит, үрдээх талааннаахтар, аны үчө хастаах, хастаах диибин. Төрдөн бес, төрдөн хетте бион хастаах дьоннор. Семейный паралар. И аттаах дьоннор эбит. Бэйэлэрэ Сицилияттан төрүттээхтэр, аан дойду үрдүнэн биллэр архитектордар эбит, музыканнар эбит. Онно туохха Ошо диэн мудрец бар, философ. Кинини кытары, кини чугас доҕор эбит, оказывается, бу киһим аатын Кини өр сылларга Америкаҕа кинилин үлэлии сылдьыбыт эбиттэр били районнары, штаттары тутааһыҥҥа уонна Индияҕа тэҥҥэ Непалга паломничествоҕа олоро сылдьыппыт диэн кэпсээбитэ. Онно сүрдээх интэриэһинэй этиин эппит эмиэхэ. Биирдэ почти прощальный ужин буолла. Онно биһиэхэ хахаларга кэллэ, дөлбүһэбилээбиттэрэ, хахалар интэриэһинэй баанарыаттар эбиккит, музыкальнай баанарыаттаргыт, биһи наһаа хэбилээтибит дииллэр, онно биһи кэһилээх кэллибиттэннэр, наһаа үчүгэй бээлдүрүктээх виноларын эҥин албыттар, түһүрдээх чиэс бочуот дии санааппыт, биһи оҕолордуу дөлбүөр бүппүт. Онно ол киһим туора ыҥыран кэпсэтэр. Вася, кэлэдьиҥ диир. Ха, хайдаҕай диэт, эй, үчүгэй, антоннаах эбит, үрдээх, эн барҕа махтал, диэт кэпсэтиит, үрдүк көттүүт. Онно этэр. Хас саастаахпын дии саныыгын диир. Ол урок курдук үөрэппит эбит миэхэ. Хас саастаахпын дии саныыгын этии диир. Мин санаабар төрдөн бес, төрдөн алта, төрдөн хетте да диибин. Кини миигин көрөн баран Маннык диэм диир һэп. Мин эйигин көрдөхпүнэ, эн биир икки хаастаах оҕо курдуккун диир һэп. Эн харахха уоту көрөбүн, оны мин бу харахха уоту урут бэбэр маннык көрө сылдьыбытым эн диэтэ эҥ бэт буоллум. Анан били перебивайдан э хуох туох эрэ диэн истэхпинэ тохтоппута үчүгэйдик этэр. Мин ханаабар хүүс төрдөн хетте да хүүс бихон хастаахпын диир хэп. Онно эн хааһыҥ кумаахыга баар буотаҕын хааһыҥ манна баар эн диир хэп. Онно еще баати кетте. Билигин Мин истиэнэҕэ этиэм бэтиини, но олус диэн эрэниэм бу истиэнэ иһигэр эппитим курдук биир түннүк бу истиэнэ түннүгэ аһаҕаһа буолуо нараспашка уонна бу түннүк иһигэр бу биир икки хаастаах кыра оҕолороро буолан бу этиибин өйдүө уонна баҕар 30 тылынан өйдүө баҕар 15 тылынан өйдүө баҕар хасын өйдүө диэбитэ уу чумпуран иһиттээбит үчүгэй баатык маннык диир эн билигин үүнэ сылдьабын дии саныыгын туп улаата сылдьабын дии конечно не спорю оннук буола турар бу процесс бара турар диир хэп Ол эрэн хаһан эмит эн тугу эмит булуоҥ диир һэп. Тугу эмиттэн тугу эмит ким эмит эбэтэр туох эрэ толкуйу эбэтэр туох эрэ киһини диэн этэ сатаабыт итинник били уопсай смыслынан этэр. Уонна ханна эрэ кэлиэҥ диир. Төрөөбүт дойдугар буолуҥ хайа эрэ дэриэбинэҕэр куоракка баар тугу эйиэхэ уникальный миэстэҕиҥ диир һэ. Оннунан дьэ өйдүөҕүҥ дьикти чувствован диир бу этиибин өйдөөтөххүнэ ол тугу эрэ булан бараҥҥын сүрэххиттэн кырдьыктыы хилистэри хиргэ түһэрэн бараҥҥын үүнэн хаҕалыаҕыҥ диэбитэ онно бу бу үүн бу айаныҥ үүнээһинин кытары онно үүммүккүн тэҥнээн көрүөҕүҥ ол отой маннык киччиһибэккии буолуоҕа онтон бу мантык оҥойуур буолуоҕа диир аны сүрдээх дириҥ этии дии санаабытым итини толкуйдаабытым оны кини этиититтэн иэйииланам ыламмын хилистэр диэн ырыа айбытым онно ити ырыабын хаҥа хомуурунньукпар эмиэ киллэриэхпин баарабын реклама курдук буолар да таҕыстаҕын истээрин халар ити интириэһинэй киһи көрсүбүтүҥ дуо диэн ыйыттыҥ бат итиннэ этиэхпин баардым Сүрдээх били этэргэ диэри кэнниттэн улахан уот хаалларбыт, элбэх үлэни хаалларбыт киһи чугас доҕорун кытары көрсө сырыттым. Онно ол киһи итинник этии эппитин наһаа үчүгэй сүдү урок дии санаатым. Тоны нууччалаттахха пища для ума. Онно ити толкуй толкуй өтөр-өтөр. Онно үчүгэй баа толкуйдар таххаллар эбит. Вот ол иһин хас биирдии көрсөр киһиим, хас биирдии көрсөр этиитин үөрэх курдук ылыныахпын баарабын. Онно онно итинник халгыы хамсаан иһиэхпин баҕарабын. Ото бу биэрииттэн тугу ыллын? Тугу ыллым дии санаатын? Баҕар мин эйиэхэ тугу кыратык бэйэм частичкабын биэрбитим дуу? Эбэтэр бэйэҥ маннык кэпсэтии түмүгэр кыратык саһааланыы көрдө дуу диэн. То маас кырдьык махтаныах барабын ыҥырыыҥ иһин бээһэҥир батаҥ чэһине билиниэххэ хылынараат түгэреппитиҥ буолуо өссө икки хылынараат түгэреппитиҥ буолуо кэпсэтиэххэ көрсүөххэ биэриитэ устуохха диэн ону мин эмиэ ити этэргэ диэри Антон курдук диэххэ дуу баҕар элбэх иһити иһилик киһибин батта мин дьоҥ интэриэһинэйим суох буолуо диэн мин толкуйдардаах этим онтон билигин Бу биэрии кэнниттэн ити постулат үчүгэй баайтык алдьатан кээстим быһыылаах. Уонна баарын эми эппит бэйэм же этиибэр противовес оҥоро сыстым. Эппиэтинэһи ылыныахха наада эбит. Бу ыҥырбытыҥ эмиэ эппиэтинэс буоллаҕа. Уонна бу сүрдээх диэн долгуйан олоробун, сүрдээх диэн улахан эппиэтинэстээх олоробун быһыылаах. Онон дьэ эппиэтинэстээх киһи буоларга үөрэппиккэр Макс, Эрчимэн, эһиэхэ махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Наһаннык наһаннык биһи эппиэтинэһи оҥорор кантымматахпыт эрэр. Тэн интэриэһинэй киһи улаан дьэлэһин. Киһини кэпсэтээр алтыһары. Так, Блиц. Блицтерге киириэххэйин. Так, маннык ити бөҕө кэлбитэ. Чабарда. Джеремей ыйытар. Южная долина Поставка диэбит. Составка диэбит Южная долина составка хайдах киирбитин ыйытыы уонна студенчество движ Париж. О, Джерри, здорово. Биһи Южная долина группа хайдах киирдибит этэй? Маннык это еще ба күннэрэтэ еще ба хамсааһыннарата доҕотторбут Петя Коротов, Вайл, Егор, центр рифмолоттара эҥ буолан биир Хунтаарга кулукка бартаһан кулубар билсииппит быһылаата. Оннук рэп прорывка кэпсэттибит, билсистибит, һээргэстибит, онтон Егор Думин ол хаана үчүгэйдик чугастык доҕордоох сылдьабын. И. Мин номербын Егор Петяҕа биэрбит буолаат, онно Петялыын киэһэ телефон астыбыт, кэпсэттибит, маннык үлэлиэххэ сөп, маннык хайыахха сөп, хамсыахха сөп. Онно Петя ыйыппыта Южная долина состав группаҕа киириэххэ маарбаккын диэн. Мин долгуйаммын, үөрэммин хайдах буолуохпун билбэтим, ол хаҕын ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьыбытым быһаат, онон инник группа састаабыгар киирэммит үчүгэй үлэлээн хамсаан, ону маны оҥорбуппут. Студенческий движ. Студенческий движ мен үксүн айар үлэ движин дуу или туох Дьэ тугу ыйыппыт эбитэ буоллар дьиэри. Ата айар үлэ движигэр мин үксүн били реп реп тыһыдьыбытым студент дьэн бас иккис курска онтон буоллаҕына үһүс үһүс курска убайым гитаралыыр үөрэтэн Петя Иванов гитаралаан хаҕалаабытым дьэ оннук гитаралаан хаҕалааммын хайдаҕара мелодиялаах ырыалары уһуруйан хаҕалаабытым Уонна ити студенческай движтэрим диэн итинник гитара ырыа айа-айа хамсааһыннарга кытта кытта сырыттахпыт. Маны эмиэ кылгастык дии. Атын сиргэ көһөн барар төһөгөр ханы төһө уустугуй? Хаан даҕаны ханна даҕаны көһөлүкпиин. Мин буоллаҕына өрүү легально сылдьаһатыыбын. Халыр бу Англияҕа, Шотландияҕа эмиэ баран кэлээһиним диэн ити рабочай визаҕа подавайся гыммытым, визабын ылбытым, одобряйдаабыттар, оннунара бараммын олорон кэлбитим. Ити курдук. Ханнык какие крупные проекты планирует? Билигин үс киһиэхэ альбомугар сылдьабын. Биир киинэҕэ үлэлэһэ сылдьабын, биир киинэҕэ хас да сыанаҕа үлэлии сылдьабын, роликтарга үлэлии сылдьабыт, уонна лааҕыр үөрэҕириим чааһыгар проектор. На личном фронте сейчас что происходит и сколько ему лет? Миэхэ да. Мин отут хаастаахпын. Та киһи буолан баран хайдах ким эрэ сөбүлүү хуоххунуй да кэпсэтэр кыыстаахпын. Сөбүлүүр кыыстаахпын. Сөп. Саҥа саҥа альбом хаһан таһаарарый? Күһүн таһаарыам. Күһүн таһаарыам диэһиним эрээри бу күннэргэ ый диэн ырыан таһаарыам. Хаһан миигин кэргэн ылар диэн Крис ыйыппыт. Уже кэпсэтэр Хаһан баара? Дайкада. Фео ыйыппыт. Заднее сальто сатыыр дуо диэбит. Хатаан. Оҥорон. Бу көр бутуох диэбиттэр дии. СС 202. Аха. Онтон скобка арыллыбыт множество объединенных исполнителей диэн скобка арыллыбыт. Кыратык словечко эттин диэбиттэр. СС 202 диэн аббревиатурата Хунтаар Хайсаар 202 микрорайон диэн этэ. Онно икки тыһыынча биэс алта ыллартаахтан хаҕалаан инник хамсааһын хамсаммыта ити бөлөх диэххэ сөп. Түмсүү иһигэр Сүрдээх талааннаах, элэккэй айар ыччаттар буолан мустубуппут. Южная долина, центр рифмы, Мастобит, ритм сердца, онтон даҕаны элбэх рэп группалар бааллар этэ ити бөлөх иһигэр. Уонна инник бары араас-араас студиялардаах этим Дьокуускайга. Мен онно оскуола оҕото этим, кэлэбиин, автобустар ырыаларын билбэппин ханнары киирэн биэһин градуска айындыыбын уолаттар кэлэн ылгыыллар онно кэлэн жестко кыччыйоҕу музыканы оробут таҥабын хайыыбын оннук дьиэбэр төптөрү кэлэбин диэ курдук ичэбаа кэмнэр этэ онно билигин уолаттарбын эмиэ наһаахтабын ол кэмнэри үчүгэйдик саныыбын ити кэм биһиги личность буоларбытыгар үрдээх кирилиэс буоллаҕа дии Хайдах сноубордист буолбутай диэн Александр Захаров. Сноубордист буолуохпун баҕарабын Саша. Олохпор асыкка төрдүспүн турбутум сноубордка. Дөлбөһүбүлээбитим. Онтон хайдаҕар хатанан хаалбыта. Онно тоннук видео көрдөххө хатыыр курдук көстөрө буолан охтуу элбэх этэ буолла диэтигэр. Онтон Кылгас кэттэххэ баҕа санаам баар иһин биир өссө даҕаны хатааһылыам, ырылыам бу спорту сэргээтим. Онно дьарыктаныам дии саныыбын манан эмиэ салгыы. Уонна түмүккэ дьоҥҥо тугу баҕараҕыный? Тугу сүбэлиэн этэй уонна тугу баҕараҕын? Баржам морбаҕар эмэтэ толкуйгуттан туора барымаҥ. Ол толкуйгут туох эрэ улахан, сыаллаах-хоруктаах буоллаҕына туора барымаҥ. Атын дьон тылын истимэҥ диэхпин баҕарабын. Дьон тыла биһигини өрүү аллараа баттыырбат. Онтон ити баттааһыннартан баар эппитин курдук үчүгэй инструмент оҥорон баран интэн өрө көрүүлэнэн трамплиннанан үөһээ көтүөххэ сөп уонна оннук үөһээ көттөххүнэ атын дьон мнениетэ ыраахыйан бүтэн хаалаҕын оччоҕуна олоҕун даҕаны чэпчиир толкуйун даҕаны ырааһырар хардыыларыҥ даҕаны кэҥииллэр оннук диэхпин баарабын туох диэн сүбэ биэриэхпин баарабын истээччилэргэ тонно баҕарарым диэн Доруобай, чэгиэн, үчүгэй туруктаах сылдьыҥ, чугас дьоҥҥутун харыстааҥ. Киһи чугас дьоно үчүгэйдик сылдьарын биллэҕинэ, кини хайалары даҕаны таҥнары тутуон сөп, муоралары даҕаны хардыылаан хаамыан сөп. Кимиэхэ махтанаҕын? Барылар, э, махтаныам этэ истээччилэрбэр, доҕотторбор, бу хуолум тухары аттыбар баар буола сылдьыбыт дьоннорго көрсөн ааспыт дьоннорго дьоннорбор көмөлөспүт дьоҥҥо барыгытыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна этэргэ диэри олохпут айан, онтон айан диэн ырыа. Онон ыллыы-ыллыы истэ-истэ айанныы турдахпыт буолуохтун турдахпыт буолуохтун.